E leai se toe tautala faaaleale, aua o lea ua malumaunu le tia o alii Seu. O lea foi ua malu le fa ma le oloniu ina ua faaee i fanua le vaa o tausala, ma ua tulafoga le manu na saili mafua. O le ala foi lea o le sio o lou vaa e alo, aua ua aloalofia le tai o le masina atoa, ina ua atoa usu taeao e ono e pei o le tala ia Tuiatua Tualemoso. Peitai, e le faigofie aua e poto le tautai ae le atoa atu i lona vaa. Malo afua ailao ua maua Samoa, faamalo le folau manuia, malo le onosai, faamalo le tatalo, malo le tapuai, ua faamalo foi le tauatai. O lea foi ua tatou toe feiloai i le aso Sa mulimuli o le masina o Iuni aso 6 2021. Talofa, talofa, talofa lava. Maota Samoa, viiga o le Atua ma ana auaunaga masani, tuusao atu i PW o Lisini, Ausetalia. Vaalua ma le Koufaamo 88.0, 94.3. Le auaunaga o lo o tautuaina si o tatou Malo faapelepele o Samoa. 7 aso o le vaiaso, 24 itula. Te faafofoga ai i tala i mea o lo o tupu i Samoa, o le a tupu tau tutupu, a o viiga o le Atua soifua e pei ona lagiina i le tele o aufaipese mai Samoa, Niu Sila ma Ausetalia. Faatalofa atu ai auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Lau Afioga Patele Makosi, Patele ma Patele, le paia o le ituaiga sa uma lava, aemaise le maualuga o le Ekalesia Katoliko. Afioga i le sea o le Ekalesia Metotisi, tausi Matagaluega a le Ekalesia Liverpool, Reverend Faguto Malatai ma le President o le Auuso Fealofani ia Kasa Lautele, Susuga i tausi Matagaluega ma faletua, aemaise le mamalu o le Ekalesia Metotisi. Faatalofa i susuga i toeaiina o le Ekalesia EFKS ma o latou faletua, susuga i faafeagaiga ma faletua, aemaise le maualuga o le Ekalesia EFKS. Susuga i faafeagaiga ma faletua ma le maualuga o le Ekalesia AOG i le Itu Palagi ma le Itu Samoa. Susuga i auauna a le Atua ma faletua ma le mamalu o le Ekalesia Aso Fitu i le Itu Palagi ma le Itu Samoa. Faatalofa i le Ekalesia Mamona, Kanana Fou, Ekalesia Soofaatasi. O a uma Ekalesia o ala atu ai le tapuaiga a Samoa i le Atua, le maua suafa i lenei taimi, faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Malo le soifua manuia i tama ma tina malolo manumalo, Rev. Tavita Roma ma le faletua ia Tailua Roma, Rev. Savaiiloto ma le faletua ia Periseloto, tina malolo manumalo ia Pevitaotua ma Uaseaso Faumui, Logotaeao Mulipola Faleomanu Savainaea. Uma lava ia Tina ma tama malolo manumalo ua le maua suafa. Agaga faaaloalo le polokalame le Maota Samoa, viiga o le Atua, matou te faatalofa atu ia te outou. Le faagaloina le tapuaiga i le aosinasina o si o tatou atunuu, e o lo o tapuaia faiva o Samoa i lea aso ma lea aso. Faamalo le onosai mo i latou uma o lo o feagai pea ma gasegase o le tino, taotaomia pea i falaefu ma le apulupulusia o tofaga. Ia, malo le talimai. Tatalo pea i le Atua, taulu taulu talosaga, faafoi mai le malosi ia te outou tama tina, o uso ma tuagane, ia aemaise foi o nai fanau pele. Faatalofa i lau maimoa mai luga o upega tafailagi, faafetai foi fiafia e avea lenei polokalame ma auata faasolo. Manuia le aumau ai na atunuu ona o le sailiga manuia mo aiga. Malo le soifua manuia i lau susuga Siulagi Isaako, ia ma le faletua ia Ilaisa Loma. Faatalofa i lau susuga Soonelau Saulo ma le faletua ia Pauta. Soifua manuia i lau susuga Gasu Taulasi Siaosi. Faatalofa atu saofaiga, malo lava le soifua manuia. Faatalofa i lau susuga Faleolo Filipo ma le faletua ia Perenise. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo i lau fetalaiga Tapuai Etuale Vui, mafuta mamao mai lava i oe Sagone. Faatalofa foi i le Ao Mamalu o si o tatou Malo ma lana Masiofo. Ia, o i e sao ai le pese foi lele a Falelatai ma faalogologo ai i aso ia. Talofa e, talofa e i le Kovana. Ia, manuia foi le feagai ai foi ma faigamalologa i lenei po i lau Afioga i Le Ao Mamalu o si o tatou Malo, ia faapea foi lau Masiofo. Faatalofa i le Afioga i le Alii Palemia ia Tuilaepa ma le Faletua, paia o Aiga ma o latou Tama, o Tama foi ma Aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, aemaise le tapuaiga a nai o tatou uso i le Motu Sasae, ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Le afifio o Faatui, Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi, ma upu ia te oe le Motusa, faatalofa i le agaga faaaloalo. Tatou polokalame o Oe ma le Tulafono i lau Afioga i le Sao, Leota Suatele Tufele faapea foi le Faletua i le Susuga ia Sua Vivian Tufele. Tatou polokalame ma le Digicel, lau fetalaiga Mulitalo ma lau tausi, aemaise foi le Pulega le Digicel, lau Susuga Chris Tuia, lau Afioga Leaupepe ma le Pulega, malo tautua atunuu. Lau Afioga i le Alii Pule Atanoa Crichton ma le tatou Kofamoe i le 4.3, 88.0, malo lava le soifua manuia, malo foi le tautua atunuu Atanoa. Faatalofa i le Vaega Faaupufai a le Tautua, lau Afioga i le Taitai, Professor Doctor Afualo Luagalau Manusalele Wood, ia faapea foi ma si ou faletua, ia aemaise o tupu ma ee o le atunuu, malo le soifua manuia. O e o lo o lagolagoina malosi le tatou tautua Samoa Vaega Faaupufai. Le faagaloina paaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, o e o lo o taputapuaia faiva o le polokalame nei, lau Afioga i le Usoalii, lau Susuga Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, tapuaiga a le faletua ia Ana Rosa Faamusu Faleono, ia aemaise foi le faatonu o lenei polokalame i lau Afioga Lealosina Afualo, Afutialo, faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Ia, malo foi lava le le auai mai. Afioga i le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i St. Mary's Faalaavaau Paulo Penese ma le faletua ia Mareta ma le nofo a alo. Malo le onosai Mareta. Tina matua ia Tuimaseve Apulu, Vaaisola, Talai Toleafoa, ia malo lava le soifua manuia ia te outou tina matutua. Tama matua ia Manaia Aena Falefa Faleono faapea foi le Afioga ia Kavo Toa ma le ma le faletua ia Lusia ma le nofo a alo. Tofilau ma le faletua Afamasaga Laufili Tafiga Sauvao ma le faletua ia Ola Itai. Semi ma Sarah Nan Toon, Lino Lea Lino ma le faletua ia Epi. Taupau Sauleoge Tamotu ma le faletua, Nuu ma Akenese Togia, Pauli Penesa ma Laina Tiumalu, Lafaua Tofete ma le aiga, Faauliuli ma le aiga, Vaitovi Filemoni, malo lava le soifua manuia, Aga Filipio ma le tausi ia Pua, aemaise foi le afioga ia Lagolago Asiata ma le faletua ia ma le faletua, malo lava le soifua manuia, Rocky Falealii, Leota Toga, Soliafoa, ia, o ai uma outou o lo o mafuta mai, ua le taua foi tou suafa o lo o faafogafoga mai, agaga faaaloalo matou te faatalofa mo outou uma. Le faagaloina le tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, talaiga i le Falefitu, le alii o aiga ia Lio Volitufuga ma le tausi ia Natia ma le nofo a alo, ia aemaise foi le atalii o lo o latou mafuta ai. Liuliugata le tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma le tausi ia Luamiga ma le nofo a alo, pea foi le uso ia Vaseti, ia malo soifua manuia. Talaiga i le Taulauniu, le tofa Onofia Nauma Manaia, afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo, ia malo lava le soifua manuia. Le aula ma le tausi ia Luafa, Kuisitefano Usama Launike, Ia, malo lava le soifua manuia i lau Afioga Tanumapepe, Sopo Tafiamalii Togatuki ma le faletua ma le nofo a alo, mafuta mamao mai lava i Melbourne. Ia faafetai mo le tapuaiga. Lea ua amata le tatou polokalame ina ua 16 minute ua tea ai nei le itula e 5 i Sini, Ausetalia. Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa Luamoa Toleafoa le Lua mai i Vaipuna ma Fasitootai, Samoa. Ia, faapea foi le tatou inisinia numera tasi ia Malo le Malamalama, Michael Toleafoa ma lou nei tagata, ae o Ainuu Iliganoa Litia Savainaea, mai Salailua Savaii, Sapalii Savaii, Solosolo, Lufilufi, Faleapuna ma Moamoa. E le i taina atu se pese aua foi le mamalu o le atunuu, ia ae ou te fia faatalofa i le agaga faaaloalo i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, Afioga i le Tuiaana Aveau Malaga, ia a o le foi na, a o le tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ia o le tonu mai pea. Ia, a o le faauluuluga o le aiga malosi, se i vaeane lau Afioga, lau fetalaiga Laulu o le Taulauniu, ia po o lau fetalaiga foi Tupailoa, ia, ae o le faauluuluga o le polokalame o le Maota Samoa, Viiga o le Atua, a o le Peresetene foi o se Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill nei. Ou te faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo. Ua kile lava le kele o lou ulu le kele o. Malo le soifua manuia Toleafoa. Malo foi le soifua, malo foi le tanoa i lau susuga Nuu Malietoa. Ou te manatu ia lea ua e faafetai i le paaga masani o le tatou polokalame, aemaise lava ia le aufaigaluega totofi a le Atua, ia, aemaise foi tolotolo faitauina le atunuu i tama ma tina matutua. Lea ua faatalofa foi i le Ao Mamalu o le tatou Malo. Ioe. Le gata foi i lea, pau o le mea ua e faatalofa i le Palemia, ae te iloa lelei lava finale a lau Afioga i le Tausala, o le Palemia tausi, finale a lea ou te mafaufau, leaga oke mai le tagata ia Ogafi, Toleafoa, se faamolemole, faasao mai, o le Palemia tausi. Ia, faamalulu atu la i le mamalu o le atunuu, ia, le Afioga i le Palemia tausi o le tatou Malo o Samoa, ia, le Susuga ia Tuilaepa, Malielegaoi. Ia, na oke mai lava na aka la ia, leaga lea ua faalogo atu ua e saunoa, ia, na faapea, leai, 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 e sao lava le finale i le fautuaga mai, ia, pe Palemia tausi, pe Palemia foi, o le a lava le ituaiga Palemia, pau lava le taimi lenei, e le o mautonu po o ai e taitaia le tatou atunuu. Ia, e manaia foi le fautuaga. Ia te au lava ia, ia, e tutusa lava le Palemia tausi ma le Palemia. Se i oo lava le taimi, o le ulupo lava le ulupo. Se i oo lava le taimi ua aveese ai le nofoa, ae sii mai le isi nofoa, ia ona manaia lea, aua ua masani lava le, masani lava le fofoga ia e tautala, ia ae ou te manatu lava, o le mea e tasi. Le isi mea ua galo na faatalofa atu i si ou uso i Tutuila, ia le Afioga ia Toleafoa Saia Togatoki, ia le Ekalesia Afina lea New Apostolo i Iliili. E faapena foi le taitai o le Ekalesia Aoao ia Peter Eaves. Ia o Toleafoa la e masani lava ona maimoa mai si ou uso faifeau ia te au. Ia ou te manatu e faatalofa atu i Toleafoa Togatoki. Ia, ou te manatu lava, o le tulaga lea ua e faatalofa ai, e ese lau fiafia ua ou logona ai foi le sao lelei o lau saunoaga. E tele lau tapuai, e le sili le ta'i i le tapuai. Ia lea ua faatalofa mai ia Rocky, Falealili, na muamua mai lava Rocky. Ia, ae le mamao tama tatou mea lea i Rocky. I le isi taimi, sili loa ona fai ia Rocky, susu mai. Aua lea i Fairfield, Fairfield West lea e i ai lona igoa, pei lava ma le 35 minute le latou taavale. Ia, ona o tatou paaga ia, ou te manatu lava, ia, o lea ua tele ina tea atu ia le faiga palota ma tulaga sa vevesi ai. Ia, o lea ua amata ona malamalama mai le vai manino. Ia, o le mea lava e tasi, pau lava le tulaga lea i ai, aua le faapopoleina le tatou atunuu, tatou faifaimalie, aemaise lava tatou ia o lo o tapuai mamao atu i fafo, tatou faifaimalie. O lea foi ua ta vaai ua tau leai se gasu i luga o le Facebook, ia ai ua ulu ia tatalo a le aufaigaluega totofi a le Atua, ia ma le toatele o le aufaitatalo, ia ou te iloa foi ua uma atu lea atuvasa. Se vagana la toe faapea toe fai le palota, ia iloa pe toe sau foi le isi tsunami tele. Malo le soifua ma le lagi manuia lau Afioga. Ia, tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua Toleafoa. Ia, e leai foi se isi e tio foi i le mamalu o le atunuu. Ia, o tatou uma lava o lo o tapuai ia ma faatalitali po o fea ua fai i ai le faigamalo a si o tatou atunuu. O lo o tatou manaomia se faigamalo lelei latou te tausia ma vavaaia lelei mea foi a si o tatou atunuu, meatotino a si o tatou atunuu. Lea la sa tatou talia foi ia lupe o Maunu ma faatapuai le palota, ia peitai ane, ia ua uma mai le palota ua le maua se tasi, ua matua tele le gasu, a, le maua se tasi, ia, o lea lava tatou te faalogologo ma faatalitali, ia po o fea e agi i ai faiga a le matagi, pe pe toafilemu, pe le a pe toa faa... Ia, o le tulaga lena o lo o tatou faatalitalia pea, ia aua e... Aua sa masani lava ona agi le matagi i le itutoga, a, agi, agi faapena le matagi a tatou, a le sisifo, a le sasae, a, e i ai le taimi le fana faapea ua agi ai matagi i matu, aua o le taimi foi i Samoa, a, e masani ona agi mai lava i le matou fale la, pe tu e faasaga faapea, e motaa le itu lea, a, a o le itu lea pei anu nei Apia, a, a oo loa la ina agi mai le matagi masani, e agi mai le itu lea e anu ia Atua, e sau agai le itu lea i Apia, a, ia pei la o le nomo a, e sau loa le matagi e sau mai le itu lea, mai ia, ua, le fa mea la ua sau ai. O le mea lea ua matagi a tatou, ua le agi mai le itu lea ua le itu, pei ua agi i luga, a. Ua leai la se eseesega ma le ma le loomatua Savaii foi lele e tatala soo ai, a, kua matua ma si matou motu tele. Na ona faalogo mai lava o si loomatua o lea ua tata atu foi ia lapataiga o matagi malolosi ma afa la ua i luga o Samoa foi lele e sauniuni foi i ai le mamalu o le atunuu a. Ua vaai foi i na vaitaimi i Samoa a ta te le i sau, tata atu loa mea na, ia tau ai ia mo mea o maa foi ia e mamafa i luga o apa, tatao ai apa, ia po o ni ogalaau, po o ni mea o ni pau taavale, a, tatao mai ai i lalo apa, fusifusi ia le fale atoa. Ia, ua faalogo loa la le loomatua na saofai lava i le loomatua pese ma le lotu fai ma le tatalo, a, fai mai loa ma le tala a le loomatua, Le Atua e, ia e alofagia le matou Malo o Samoa, Se i e alofa i nei afa se i tau tuutuu atu ai motu le aiga e i ai Fiti ma Toga. Uma loa ua amene le talo a le loomatua, fai mai loa le tama a le loomatua, A tina, e pito sili ona toatele ia tagata Fiti ma Toga nai lo tatou i Samoa. Fai mai le loomatua, Oi e a ea? Ia le mea sili lava ona tiga mai o le loomatua mai le tou alaalafaga i Salailua. Vaai, e sili lou alaala i lalo. Aua le faia le motu tele. E fai ma tau le suafa o le nuu leaga o lea e faafofoga le mamalu o le atunuu po o se tiga mai fea. Aua e le maua ia matou ia Aga se tiga faapea e fai se tatalo e finagalo faapena. E lelei lava lou alaala i lalo. Aua e te, e te, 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 te manatu faapena i o i le Puleono. E i ai le isi komeni lea na otegia mai au ananafi. E faamalo mai ia Futialo mo le tausiga o le afiga le filemu. A o Toleafoa, se faamolemole, soia se soia se soona taalo. Logo, ai se komeni mai o le motu Salafai a, aua ua ou faalogologo mai lava i le ua alu alu foi. Ou faapea loa lea, Ana o au la o le sui lea meaanu ou te fai mai ai, Toleafoa, alaala mai lalo. Leai, le lau a mafaufaufiga, o le agaga maualuga lava i Ganoa, o le agaga maualuga lava ia te au, ia maua se tatou figa le manaia leaga e le o mafai ona tatou mafuta ma tatou paaga, ae maua se auala tatou te talie ai. Mea filiga e sili ai ona ou fiafia pe a talanoa mai pea ma talanoa atu, ona o le agaga lena. Ia maua le agaga o le tatou fetufaai. Ia, a i ai foi se isi e latalata mai nei i Beatwheel, a, e matou o Rocky, a, e manaia lava le susu mai ma say hello, a, o le tatou polokalame lea e pule ai se palagi, a, pe pule ai se Initia, e pule ai ia tatou. A ua le toe sau foi le tatou tama lea o Vito o Vaitovi, a, Vaitovi. Leai, leaga e pisi. E le gata e pisi, a o ia ia o le, o pei o le figa lea o le, se tagata figa le O lo o ave atoa lava lona mafaufau ia maua se faigamalo lelei a Samoa. O le ala lena e pei e avaga ai lava lona loto pe a talanoa mai ia te au. E le i oo la i le taimi e susu mai ai. Aua e te vavevave, e mafai ona ou fai atu, nofo oe i lalo. E le na o au ou te nofo i lalo, e nonofo, e te alalo mai foi i lalo. Ia ua lelei la Uli. O le a nofo i lalo Tuilaepa. Ia, ae faamalo lava i le mamalu o le atunuu. O le pese la lea, ia matou te faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo. Ia, malo le onosai liliu mai. Ia, o le amataga o le tatou polokalame, Tala le Tofa. Ia, manaia foi pe a maua se avanoa vave tatou te mafuta ai ma le afioga ia Atanoa. Ia, afai loa o le a maua Atanoa i lenei taimi, o le a alu sao loa ia Atanoa. Ia, le tatou polokalame ma le Digicel, ma mai foi lea o le tatou po i lenei aso. O le pese lea mo outou le mamalu o le atunuu. Lou aufaipese mai Vini fou pei ona outou mafuta ma silasila ma maimoa mai ai. Ina ua toe 28 minute ona ta lea o le itula e 6 i Sini Ausetalia, ia o tatou musika fou ia Toleafoa. Leai, o le fai pese lea ua leva ona tala le latou Ia, tele ua tele tele o pese tatou te ina le faaaogaina o tatou polokalame, pei o Apolima ma ni, ia lea ua faasolosolo atu foi nai isi ekalesia o tau tufa i le tatou polokalame, faasolosolo atu tele o tatou ekalesia e le i mafai ona fofogaina, ona e le i maua sou taimi ou te alu ai i tua e vaai le tatou inisinia. Ia, ona e faasoasoa mai tatou inisinia, a o le taimi lenei, lea ua ou alu i tua ou te alu e faasoasoaina mai tele o tatou pese aua le faafofogaaga a le malu o le atunuu. Malo faafetai. Ia, o le viiga lena o le Atua na outou faafofoga mai ai, saunia e le aufaipese EFKS mai Vini i Samoa. O le pese la lea o le a sosoo atu ai nei, o le pese e momoli atu ai alofaaga o le Maota Samoa, viiga o le Atua, mai le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, tatou inisinia ia Malo le Malamalama, mai ko Toleafoa ma lou nei tagata, mo i latou uma lava o e o lo o taotaomia pea i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga. Tonu foi ia, malo lava le talimai ia te outou tama, tina, uso ma tuagane, aemaise lava o nai fanau iti ma nai fanau. Tatou tuu pea i luma o le Atua i le tatalo e le aunoa, taulu taulu talosaga toe faafoi mai le malosi ia te outou. Aemaise foi i latou o e o lo o feagai pea ma faanoanoaga, ia, ona o le valaau paia a le Atua, ua toesea ai foi nisi o aiga, pei foi o le Susuga ia Vasa ma le nofo a alo. Ia, maua pea le agaga faamafanafana mai le Atua, ia faamafanafanaina ai foi si outou aiga faanoanoa, ia ona o lea foi ituaiga ua tui foi ua maua ai foi outou, ia po o le toesea foi o le tina o le aiga e ala i le valaau paia a le Atua. Tatou te faanoanoa lava ona o mafutaga i le olaga nei. Ia, aua ne i galo, tatou lea tatou te nonofo le tumau i lenei lalolagi faigata. Ia i ai lava le taimi e amia ai o tatou agaga mafuta atu i le Atua. O le pese la lea mo outou uma, momoli atu ai foi alofaaga o le Maota Samoa, viiga o le Atua, mo outou o e o lo o mafatia i gasegase o le tino, aemaise foi o e o lo o maua foi faanoanoaga, ia ona o mafutaga pele ma mamae ma aiga. Liu mai, tala le tofa. Ia Noisini, Ausetalia, le viiga o le Atua na outou faafofoga mai ai, lagiina e le aufaipese EFKS mai Apolima Uta pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Manaia tele tu mai a lau ulu po'o. Ua sogo faia ia le afioga ia Osavea, le Pulsu, ia po o le afioga foi ia Toleafoa pei ona lausilafia ai Toleafoa Keti. Ia ou te manatu, ia, lea ou te iloa i mo mea o le tagata foi lea e tele ona taleni, ia ua leva tele ona faigaluega lenei uso tulou, i totonu o le malu o le Malo. Ia lea lea te fai mai o le ulupo'o, e le se ulupo'o. Ia, o le taitai o le talavou i le taimi sa poina ai le latou lipine lea o le EFKS. Ia, malo, ia o le musika lena e momoli atu ai foi alofaaga o le polokalame nei mo i latou uma o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, aemaise foi o e o lo o mafatia foi ma faanoanoa, ia ona o le tuuesea ai o aiga ua o mai e masani. Ia, lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, ia, o le taimi foi lenei o le motugaafa faaleagaga, a. Ia, po o le tatala mai ai foi o le tofa, ia, tatala ifo foi lava le tofa lomatua ia ma le toeaina. Ia, afai foi e fia tusitusi mai lau tofa i le Maota Samoa, viiga o le Atua, leai lava ma se mea e afaina ai lena mea. Ia, e lau uma atu lava foi tofa, ia seivagana foi ua tatala mai lau tofa ua filogia. Ia ua faale fiafia foi lea o le, o le, o le, o le aufaigaluega e lau atu lau tofa. Ae lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, ia, o au o le puletua, ou te fiafia ia e faalogologo i mea ia o faifeau ae lauga. Aemaise lava la le faifeau foi lea e lelei lava lana tapenaga e aoga, e sao lava le upu a le alii. Ka le iloa foi po o fea mea na e tu ai le upu. E a foi, o le faalogologo e tupu ai a, o le faatuatua, a, tupu tele ai le faatuatua. Taulogologo e tupu ai le faatuatua. Ia, ae e i ai la le isi Afioga a le Atua, ou te le, a, le Afioga la a le Atua, o le upu lea le, e faapea la le mau, aua o le oti o le totogi lea o le agasala. Ia, tulou foi ia le au, le, ia, le au, le aufaitofi, a, ia, aemaise foi ia susuga i faafeagaiga, ia faapea foi ia, ia le au vaega ia e pei o doctor po o polofesa, failauga o le talalelei, ia aemaise foi ia faila Susuga i aoao. Susuga i aoao. Tiakono. Ioe. Ia, ae ou te tautala lava au ia o au o le puletua faalogologo. O au o le puletua faalogologo i le Afioga Paia a le Atua. Aua e tatau foi ona faaali foi sou au ia lagona, leaga e le se afioga a se isi, o le Afioga a le Atua e aoao ma aoai ma faatonu ma faapoto. Ae leaga lea e te fai mai, lona uiga e lua mea lea e te o, e pule e toetua. O fea la mea ia lea e te manao e te... Tusa e pule i tua. Ia ae, o le mau la lea Toleafoa, aua o le oti o le totogi lea o le agasala. A o le, a le ola e faavavau, o le mea foai fua lea a Iesu Keriso mo i latou uma o e matatao ia te ia. A. Ou te le fiafia la i le tele o isi aposetolo, ia aemaise foi failauga o le Talalelei ma, ma, ma failauga foi ia, a, e, ma aoao ma, a, o e o lo o latou faauigaina le upu lea faapea, o o le aua o le oti o totogi o le agasala. A, e oti loa le tagata faapea, ia, na ua totogi ana agasala. Ou te le fiafia ai la Toleafoa. E le o sao i lau au ia faalogo. Aua foi, leaga e leai se isi o tatou e ola pea. E leai se isi e ola e faavavau pea. Aua e le, faatoa uma nei foi lava na fai atu lau tala i e o lo o faanoanoa ona o le malaga a le maliu ma le oti. Malaga a le maliu ma le oti. Ia o lea la na ou fai atu, e le o ni tatou nuu moni nei nuu. Leaga o fetalaiga lava a Iesu lea na ou faalogologo ai. A na leai, po ua ou alu e sauni se mea e nonofo ai outou, a ua uma ona tapena e Tama le mea e nonofo ai outou. A na leai, se manu ua ou alu e sauni. O lea la, o tagata uma lava e oti. Toleafoa e oo lava i le maliu. Pe e ke, pe e te a foi, pe e te agasala, ia tulou le faaaogaina o le upu, pe o oe o se tagata agasala po o se tagata ua tumu oe i le amiotonu, e ke, o ke maliu lava. Leaga lea e tatou te le ola e faavavau i inei i le lalolagi lenei e i ai le taimi tatou te maliliu ai. A o le mea lea o le tau maliu atu lava o lea mea, ia, sau le aposetolo fai ia le, ia, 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 le, ia, ia le mea o le, o le, o le, o le, o le maliu, o le togi o le agasala, o le oti. O, e, e, e matuai ou pei ua ka confuse. Pei lea ua confuse i le mea lea i ai Malo Samoa i le taimi lenei. Te le iloa po o ai e, o ai e tatau ona tutu i le tatou Malo. O le sao lena? Ou te iloa, o lo o sese le, le faauigaina o le upu lea e le toatele o le aufailauga ma le toatele o le au, o le au foi e, o le, o e o lo o laugaina le Afioga a le Atua, a. Aua pei ona ou fai atu, pe te, pe te, pe te, pe te le agasala, pe te agasala, pe te amiotonu, pe te le amiotonu, po o le a le tele o lou, o lou faatuatua i le Atua, e te maliu lava. E i ai lava le taimi e maliu e e agasala, e maliliu e le faatuatua, e maliliu e amiotonu, e maliliu foi e le amiotonu. E le faapea la o le a maliu atu loa lea ona faapea, ia, aua o le totogi o le agasala o le oti. Ia, i lou au ia lagona Toleafoa, e pei uma e tatau ona toe sui le faamalamalamaina o lea ia te au lava ia i le puletua ma lau faalogologo ma lau faitau i le Afioga Paia a le Atua ma lau faalogologo i ai. E le o le taimi lea e te piilima atu ai lea e faatatau i ai le tala lea, aua o le totogi o le agasala o le oti. Aua la leaga lea e sau ai le isi fasi fuaiupu lele, a o le ola e faavavau. Mataulia e leai se isi o tatou e ola e faavavau i luga o le fogaeleele lenei. Lona uiga, e le o lou maliu piilima atu la i lalo nei le... Ioe, ioe, e le o lou maliu la na. E le o so se so se se koi e faalavelave. Leai, fai atu pe lima faapea, aua o le pilima lea ou te iloa lea e i ai le mea foi lea pe a aumai mo moa foi na e vela, ah, mai moa pilima. Au galu ese ou mafaufauga. Ia lelei, ia faamalulu atu, saunoa. E le o le maliu la lea tatou te maliliu atu ai valaau a le Atua, lea e faatatau i ai le fuaiupu lea, aua o le oti o le totogi lea o le agasala. E le o le tatou oti, oti nei i le tino lea e faatatau i ai ia le, ia le, ia le fuaiupu lea i lau au lava ia iloa. Aua a oo mai lava le taimi e valaau ai le Atua e pei ona ou fai atu, e valaau le Atua iā tatou uma. O a lava ituaiga tagata o lo o i ai lou tagata i le fogaeleele lenei, pe te lelei, pe te faalelelei, pe te faaleogolua, pe te amio lelei ua matuai tumu oe i le lelei, e te maliu lava, e valaau lava le Atua i lou soifua. Ae i ai la le taimi e a foi, e fai ai le faamasinoga a le Atua e tusa ma au mea na fai i lenei lalolagi tatou te i ai. O i tonu lava la lea ou te iloa e au ia faalepuletua ma faaletagata e faalogologo ma faitau le Afioga a le Atua. O i tonu la lea e apalai ai le fuaiupu lea. I le taimi la lea e fai ai le faamasinoga o oe i au amioga na fai i inei, pe ke lelei, pe na e lelei, pe na e le lelei, o i la lea e i ai le oti lea e taua i i, o le totogiga o au agasala. O a au mea na fai uma i inei i le lalolagi nei, afai na le i lelei, ia e te alu i le le paafi e faavavau. O i ina la e totogi e apalai ai loa le fuaiupu lea. Tusa ua uma ona oti lou tino, toe oti atu ma lou agaga, aua foi leaga lea na e le i lelei i inei. Ia, a o lea e sau ai loa ma le isi fuaiupu, a o le ola e faavavau. E leai la se ola e faavavau e maua i lalo nei na o luga. O le mea la lea lea ou te iloa ai, na o le lagi. O le mea la lea lea ou te iloa ai, e sese le apalaiga o le, o le afioga lea, lea o le fasi fuaiupu lea. Leaga tatou te fe, e maliliu uma lava tagata. Ia, lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, ia se i tatala mai na sou oe ia taofi. Ae tatala mai foi taofi e le mamalu o le atunuu, pe e sao au, onu sagi se o le maliu atu lava o lea fai mai. Ia, na ua totogi ana agasala, ia, o le, o le fili lava o le tama o le maua, ia, o le okiga o le totogiga o agasala. Ia, o le, O le ka mokugaafa faaleagaga nga mo lenei aso Samoa mua Iuni lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa. I, ia, o le manatu a Marcelino Tufuga le fai mai, ia o le tusi na na alu ma le palagi. Ke iloa la e sao. Ia, le, le agaga moni la pei ona e faasoa, i la e, e, e i ai le, le manatu foi lale, ia, o tatou tatala le tofa, e i ai e faalele, ia, e i ai foi e matau, ia, ta te tautala foi ma le faaeteete pe a tau loa ia mea ia o Afioga Paia a le Atua, Ioe. ia, lau Afioga Aeanuu, lau Susuga Aeanuu, ona o le tulaga lea ta te faaeteete ai, loga o mea nei, ua uma ona aoaoina e le toatele o faifeau, Ia o latou sa o i le aoga, a, nisi o faifeau ia, sa o i aoga pe 12 tausaga isi, e 4 tausaga, isi e 6 tausaga, 7 tausaga. Ia, e le se taimi puupuu na o ai e sikaki mea ia, a. Ioe. O le ala lena e taua ai le tatou o i le falesa e faalogologo i le auauna a le Atua, i le faaliliuina la o mea aua pei uma lava o le faavae o le olaga kerisiano o tagata, o le Tusi Paia. Pei foi o tatou i le faavae o Samoa e tatau lava ona malamalama i loia ma faamasino i le faavae. O le upu lava e uiga ese, e uiga lasi. O le mea la lena pei o lea ua e saunoa, ia manaia foi le agaga ua e faasoa mai ai, le agaga tuusao, le faalogologo atu lava, ia pei ua totogi e le oti le faapea a maliu le tagata. Ia pei o le agaga lea pei ua e saunoa ai, i le agaga lava lena lea e toatele ai le mamalu o le atunuu. Ia, ou te iloa foi lea i sau faasoa atu, mafai ona fai lau mic faamolemole Noa. O le a okay lou au mic. O le tulaga la lena pei ona ou faasoa atu ai, pei o le tulaga foi lea le se i kamisako ko pe se se fix lau mic. Ia, manaia foi. O lea ua toe 10 minute ona ta lea o le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Ia, a o lo o tau fofo le faafitauli o le Afioga i le Tapaau Faasisina. Ia, ou te talitonu foi, ia, o le tatou faasoa lena mo le mo lenei foi aso, pe sao au pe sese. Ia, ae ou te le fiafia lava au ia i lea faaupuga faapea e toatele le au e foi o lo o laugaina le Afioga a le Atua o le tau maliu ifo lava o se isi, ia apalai mai le fuaiupu. Apalai mai le fuaiupu. Ia, aemaise lava la e, aemaise lava nai aposetolo toeaiina, nai aposetolo ua leva ona tautua i le galuega a le Atua, ia a o lenei ua maliu ifo ua oo i le taimi ua valaau mai ai le Atua i lana auauna, ia a ta faalogo atuga ia ua sau le, ua le fetaui lava i ta faalogo pe maniti ea o ta tino pe a ea fai mai ai le isi. E faaauau lau saunoaga lau Afioga Toleafoa. I, pei o le tulaga lena pei ona soso atu ai. Ia, ae pe, o lea ou te iloa e mafai ona fai sau manatu aua e tele lava mea e mafai ona ou tautala ai i le tele o mea po o mea faaleaganuu, aemaise foi mea faapolokiki, mea foi lea tulaga masani. Ae oo loa i le Tusi Paia, a, pei e i ai lou mafaufau foi lea ou te faaaloalo tele i le au mautofi o le tatou Talalelei, a, le Talalelei a Iesu Keriso, e ua agavaa le latou faaliliuga. Pau lava la le mea lea e mafai ai ona ou tautala, a, ona o lea ou te manatua lava le upu masani lea, lea e faapea E tau lava e tau ai le suafa Paulo, a, faapea Paulo, ia, o le oti o le manuia, a, o lou ola ua ia Keriso, a. O na la ou te manatu i ita o lo o faaupu mai ai i se lagona lata mai lava pe a lata i ta mafaufau, a, ia, a e oti loa, a, o lou manuia lea, a. Ia, a o lou ola atoa ia Keriso lea, lona uiga, ia ua fetaui le mea lea na e saunoa ai, a, pe e te alu loa i lagi, o na lea e fai ai lou faamasinoga. Ae pei a tau loa le oti, a, ia, e tele lava ituaiga oti, a, leaga e i ai le tagata tulou, a, e oti ma le pe i luga o le auala, a, vaega le faafofoga a le atunuu, a, taapeape i luga o le auala, a, tagata foi na ua leva ona fetuu e tagata, a, ua fetuu i se nuu, Ia, po o fetuu i le ekalesia, a, ua fetuu, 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 ia, ia, mai, e ke vai, e ke malepelepe i luga o le auala. E kasi le gaoki, a, a, o le a le feauga e kaa ma le gaoki, a, tainane a lenga malepelepe sao ai le tagata ia, o le, o le, o le lavea taavale, a, mai ia vai, vai vaai ia le sao, a. E i ai e oti i le falemai, a, e fai mai o toeaiina ia e oti leaga lava, a. Ia, e tele foi o taimi e fai ai faamatalaga e uiga foi i finale i pe a fai se faamasinoga aemaise iuga e le lelei a. Ia, e taumai loa se faamasino fai mai ia vaai a. La ua faaalia galuega. Ia, ia, pe ua ave foi se faifeau finale ua ua le uma ona taimi o ave le aiga ua mai a, fai mai ua mai ia vaai ai a. Pei la o ituaiga oti ia a, e le mafai ona oo i ai lau malamalama i ai. Pau lava le mea e mafai ona oo i ai lau malamalama, i pe a ou faalogologo i le aufaigaluega totofi a le Atua, a, o le oti lea, lea na oti ai Iesu, a, lea na maliu ai le tatou Alii Faaola, na toe tu mai la ia lea, a, pei o gā la lea e tau ai, o lou oti, o lou manuia, a, a o lou ola, lea ua toe tu mai Iesu, a, lea la e mafua ai ona tatou fiafia ma tatou tagata kerisiano, aua e, ua ta malamalama nei, e i ai foi tagata e, e i ai foi faatuatuaga faa Iutaia, a, e ese mai ma le talalelei lea i Iesu Keriso, a, o lea la ou te mafaufau, e pei la o gā la ou te musu ai ou te tautala ai, leaga e fai lava sina tele tele o le, a, o le mataupu. Ae mafai ona ou faapea atu, a, tatou lototele, a, a faapea o oe ke se tagata lelei, e te taumafai e fai ni mea lelei, o te alu i le lotu, o a uma ou tapenaga aua lou taimi mulimuli, a, lou oti tapenapena, lona uiga, o lou oti manuia lena, a, a o lou ola foi lena ua ia Keriso. A, ia e le mafai ona tatau ona value po o le a le malosi o le oti o le isi. A. Ka te le iloa po o le a le malosi. O le a le malosi o le oti alii pe a e oti taeao. O le a ituaiga oti lea na e oti ai. A. E sao, e sao ai la le isi. Lea ou te faalavelave lea, lea ua uma ona sasaa lau tofa. Lea se i faalau pea. A. O le mea la lena, o la ia oe le tele o le petrol o lou oti. A. O la ia te oe le tele o le manuia lena te oe. A. O lea foi ia te oe le tele o le malaia la i ai. A, o lena la, lea e sau ai la le faaupuga lea, aua o totonu o le Tusi, Tusi Paia, o na e base uma ai ia finauga lea e fai nei. Pei o le faavae lena o le au kerisiano. A, lea la e sao ai isi, isi faifeau, a, afai e le o i totonu o le faavae, a, afai e le o i totonu o le Tusi Paia le mea lena, ia soia ke finau. A, pau la le mea lea ou te mautinoa ai, Ma ou mautinoa, o lo o i totonu o le Tusi Paia le upu lea, a, o lou oti, o lou manuia lea, a, a o lou ola, o ia Keriso lea. Ia, Manaia la le upu na. I, ioe, a o le mea lea e fai mai nei, o le totogi o le agasala lou oti, a, ia, ou te iloa, e ese foi le mea na apalai ai lena mea, Ioe. a, o na mea ia e mafua mai le mea fina lea, a matua loa le, le, le agasala, a, a matua loa le, le ituaiga gau, fanau mai le, a, le agasala, a. Ia, a matua, matua le agasala, ua fanau mai le oti, a. Po o le a lava ituaiga faaupu faapena ta te le mautinoa lelei, a o gā, o lo o sau ai le mea lea e te saunoa ai, a. Ia, e manaia foi, e manaia foi e mo e o lo o o lo o feofeoai i le taimi lenei, a. Ia, e le, ua ke iloa e au ia, a faapea o lou oti e totogi ai agasala, a. Ia vaavaai la po o le a ituaiga, a, po o lava la lou tapenaga e totogi ai ou agasala, a. Ia aua o lea na tapena Iesu, a, e totogi tatou agasala, a. Ia na matuai oo lava Iesu i ooooga na afio mai ai le tatou Alii Faaola o le mea ua uma ona, uma ona plan e le Atua. Ia o tatou la, a, o faafefea la ona totogi au agasala, a. Lona uiga tele la e te alu aitalafu pe a e oti a. Vaai la tatou, lea la ua sao ai i lou mafaufau a. Lona uiga, tapena lou oti a. Ia aua ne i taunuu ia oe, ia e alu i le lagi, ua uma ona totogi au agasala a. E ese mo aitalafu. Lona uiga la agasala lea e te talanoa ai a, o lou, o lou faatupuina o le vevesi a, o lou lou uiga le faasoesa i luga o le YouTube ma luga luga o le Facebook a, ia o lou loto mataua a, o lou loto leaga a, o mea uma na, o agasala uma ia a, ia ma agasala o le ituaiga gau, ia aemaise le lima tagovale a, gaoi, ia o mea uma ia, ia e oti, ua uma ona totogi a, ua a faapea e te oti e le i totogia, Ia, o le a la ituaiga manuia e te maua? Pei o le soso atu lena e te le iloa faaupu lata mafaufau. Ia, ae Malo. ou te iloa fesoasoani atu ai i lau mataupu faigata lau Afioga i le Tausala. Malo faafetai i lau Afioga Tapaau Faasisina Toleafoa. Ia, na outou faafofoga mai i le tatalaina foi o le tofa a le Afioga ia Toleafoa, tusa ai foi ma le mataupu pei ona ou faanoanoa ai i le faaaogaina. Ou te le manao au ia okioki ae faapea mai, ia la ua oki ua. Ia ae malo lava le maimoa mai i le mamalu o le atunuu, pese la lea e mavae ai foi foe o lenei itula i le tatou motugaafa, tala le tofa, ia liliu atu i Samoa ia Atanoa, aua foi le auina mai o tatou tala fou mo le faafofoga foi mai mo le mamalu o le atunuu. Maimoa ma silasila mai ai, sulu mai le afi, ia faamalamalama ai matou loto. Talu ai lea ua mafuta mai le afioga i le Alii Pule ia Atanoa Crichton i luga o le tatou telefoni e faatalofa atu ai le agaga faaaloalo i lau afioga i le Alii Pule o le tatou Kofamo 88.0 94.3 Atanoa, malo lava le soifua manuia, malo le folau i lagima, ia malo foi le tautua atunuu, malo le onosai, malo foi le tauatai Atanoa. Ia, o lena ua e saunoa ae i lenei foi itula o le afiafi i le faafetai i le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau i le Lagi, Lana pule faasoifua ua mafai ai foi ona tatou toe fesootai i lenei foi afiafi o le Aso Sa. Ia, e aua foi le tatou polokalame masani e pei ona masani ai i afiafi o Aso Sa taitasi. O le viiga lena i le Atua pei ona saunoa i ai i lenei itula o le afiafi. Ia faafetai i Lona alofa ma Lona agalelei lea ua taitai mai ia lo outou soifua, ia o so matou foi ola, ia ae le gata foi lea o le aufafofoga le tatou polokalame o le Maota Samoa i lenei itula o le afiafi. Ia matou te faatalofa atu ai foi i lenei itula e viia foi le alofa o le Atua ia ua faataunuuina foi ona sauniga ia e pei ona sa alo atu i ai le tatou atunuu i lenei foi aso i Samoa nei, ia aemaise foi Niu Sila ma Ausetalia, ia ma so o se vaega o le lalolagi i lenei itula. Ia o lenei foi itulagi tatou te aumau ma nonofo ai, ia e faafetaia ai pea lona alofa ma lona agalelei. Ia ua tuanai atu foi le la vaiaso o tatou tuvae mai i le amatalia o lenei vaiaso fou. Ia o le viiga lena ma le faafetai i le Atua i lona alofa ma lona agalelei, ia ua tatou aulia mai ai ia le aso sa amata foi o lenei masina o Iuni e pei ona i ai le tatou savaliga faaletausaga e pei ona oo mai ai i lenei foi aso. Malo le soifua, ae nuu faatalofa atu foi i le Afioga a Toleafoa, ia aemaise foi le susuga ia Mike o le tatou polokalame ou te talitonu ia o lena e le i taunuu ane foi ia le isi foi sui o le tatou polokalame, ia aua foi le faaauauina o le tatou polokalame i lenei itula o le afiafi. A o le viiga lena ma le faafetai le Afioga ia Futialo, ia se taimi foi na taunuu mai tatou mafuta faatasi, ia o le viiga lena i le Atua i lona alofa ma lona agalelei i lenei itula o le afiafi. Malo le soifua lau Afioga MU, lau Afioga Toleafoa ma le susuga ia Mike i lenei foi itula o le afiafi. Ia, malo foi le tanoa i lau Afioga Tanoa, faafofoga foi le paia ma le mamalu o le tatou au faafofoga i lenei itula. Ia te manatu le agaga lava le tasi e viia le alofa ma le agalelei o le Atua mo le tatou feiloaiga. O le tulaga ia pei ona e saunoa ai, ia o le faafofoga atu foi ia le susuga ia NU aemaise foi ia le Afioga i le Alosina ia Futialo ua le mafai ona paau mai lenei aso sa, manatu ia o le viiga i le Atua lea ua maua le tatou feiloaiga a Tanoa aemaise foi le mamalu o le tatou atunuu ua mafai ona faatasi mai. O lea tatou te talatalanoa Tanoa ua le faatoa amata nei le ma motugaafa ma le Afioga i le Tausala ia Niganoa. Ia, o le agaga o le motugaafa, ia, o le oti e totogi ai o agasala. E la sa ou faalogo atu e le o fiafia i ai ia le ia le ia le susuga ia Nuu i lenei itula o le afiafi. Ia lea la na mafetuunai ai ma ou faalogologo e le o maua e le faifeau. Ia o lea ua faapena ia ona faapena foi ona fautua mai foi nisi i luga o le upega tafailagi, ia pei o sau Charles fai mai, ia, e aua ne i faamasinoina leaga e le o se tatou matafaioi lea. Ia, ioe. Ia, ae e ui lava e le o se tatou matafaioi, ia, ae leaga e i ai lava le aiatatau tatou te talatalanoa ai, ia, aua e tatau foi ona tatou malamalama i mea ia e aoaoina ai tatou, e tatau foi ona tatou suesueina, e le faapea ua a sese loa le tagata e aoaoina oe i lenei mea o le Tusi Paia, a, ia, e le le tagata na e tu mo oe i luma o le Atua, a, e te tu lava oe i luma o le Atua, e le sau lou faifeau e sefe oe, a, pe sau faapea avatu lou faamatalaga foi lale, oi, fai mai le aposetolo lea o le mea lea e tatau ona fai. Ioe, le mea la lena ou te le faasaoa ai ia se tulaga faapea finale e le tatau ona e faasoa ai i tulaga ia, leaga e i ai lou aiatatau, po o sao le faifeau lea e te faalogologo ai, a. Ia, po o sao foi ia lou agalelei ma lou agaalofa lea e ave i ai. O mea uma ia, lona uiga, e tali le lagi ia Tanoa. O te manatu la ia, lea la na ou tali loa i le susuga ia Enu, e manaia le mea lea na fai mai ai ia Paulo, a, lea fai mai Paulo, o le oti o lou manuia lea, a, a o lou ola ua ia Keriso lea, a, ia, po o the other way around, lona uiga, A o le oti, a, o lo o tau mai ai, o lou manuia lea o le a alu i ai. A, lona uiga la, afai la e te oti e le i uma ona totogi au agasala, a, ia, ou te le iloa, ou te le iloa la pe o le a ituaiga manuia e te alu ai. A, pei la o le agaga lena lea e te finale e te valaau atu mo leaga o lea ua ta le 6 e fai lau polokalame. Ae o lo o lau fesili atu Atanoa, o le a sou silafia i le motugaafa a le Afioga i le Tausala? Ae ta te le i oo i tatala mai Samoa. Malo, e pei lava le, o le, o le a foi, e, o le, o le mea lena se sa tau maitauina foi lele i le aumai o le mataupu a le, a le, a le tausala i lenei foi itula o le afiafi. ia ma le saunoaga lena e le fiafia i ai. E lea la pei ona e tau faamalamalama foi lea. A. Ia, ae o le, o le, o le tulaga lena, lea ua e saunoa tonu lava Toleafoa, e, i le, i le, i le, i le mataupu lea foi lele aua ne i, aua ne i lape ai i le, le a foi lo, lo tatou silafia ia ma sou iloa foi lele, ia ona o le manatu le mea, aua tatou te faaman, aua tatou te faamasino, aua tatou te faamasino atu ona o le, o le tulaga lena, e moi e, moi lava aua tatou te faamasino, a ia tatou, ia totoa foi la tatou vaai i ituaiga, ituaiga mafaufauga, you know, faapenei, e pei ona e saunoa nei lava i ai. E ua e saunoa nei lava i ai foi lele tatou ia o tagata o lo o taumafai ma le, mo le, mo le Alii. Ia aua e pei na ona sao ai ia, ia le la saunoaga, you know, a Toleafoa i le, i le, i le vaega lena foi lele. Ia, e, o tatou o tagata e, e faalogologo pea ma agai pea i luma le soifuaga foi lele o lo o tatou ola ai. Ia e manaia lava ma, ma fai ma aumai pea ia nai vaega e moi lava, e moi tatou te, tatou te le faamasinoina ia isi, ia isi tagata, ae pei o le mea lena, e tatau ma avea pea ma tatou matu tauave e fai ma refer i ai tatou foi lele ina ia, ina ia, ia manino lava la tatou vaai foi lele i le tatou savaliga i luma i tulaga uma e pei ona, ona, ona tatou vaai ai, aua e tatou te molimauina lava i lea aso ma lea aso, you know, ia o ni, o ni, o ni, o ni mea foi e, e a foi e le lelei mo le, mo le soifuaga, o mea e lelei, aua lea i ai lava le mea foi lele, you know, o le, o lenei lava olaga ia, a, e tumu lava i mea, i mea, mea lelei, ia ma mea e faalelelei, ma mea e le manuia, ia mo le, mo le tatou olaga. Ae pei la e sao ai le manatu lea, you know, o tatou e aoao pea lo tatou malamalama ma lo tatou taofi i mea faapenei, aua a tatou malamalama foi lava i ai ma maua ai sina tatou manatu, ia o le a faapena foi ona open mai pe tele ia le, ia le tatou vaai i le aluga o lo tatou foi soifuaga, aua e le faapea e gata i i, o le a faapea lava ona alu i luma le soifuaga o tatou i lea aso ma lea aso. E pei o se manatu lena i ai pei ona e aumaia foi ia le, ia le tulaga lea e faamataupu mai i le tatou feiloaiga i lenei afiafi Toleafoa. Ia, lelei. E o te manatu ia lea na ou faalogologo ma le totoa a o e saunoa Atanua, o le mea lea sa ou tulitulia, o le mea lea lea na fai mai ai le saunoaga whina le ainuu, ia whina le o lou, o lou oti, o le totogi lea o lou agasala. A, ia, o lau lava mafaufau whina le, faapea, a faapea la o le mea lea lea e tolu Tusi Paia, a, lona uiga, e tatau lava ona totogi uma o amio leaga, a, o mea sese, e te le i oti, a, ia, e, Vae ane le saunoaga a le Afioga Tapaau Faasisina, Atanoa, e, o le uiga o lau au ia, o le aano moni lava o lau au ia motugaafa, ia, o se tagata lelei, a, o se aposetolo ua leva ona galue i le fola i le, i le auauna i le laugaina o le, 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 le Afioga a le Atua i, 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 i tagata. Ia, a ua oo mai le taimi foi lea ua valaau ai ia le Atua ua, ua Ua matua le soifua, ua afo lana tautua. A lenei o le a apalai mai ai lea fuaiupu, auā o le oti, o le totogi lea o le agasala. A o le aposetolo ua matua le soifua i le talaiga o le Afioga a le Atua, ua oo i le taimi ua valaau mai ai le Atua, a lenei o le a aumai i ai lenei fuaiupu e apalai mai, ou te le fiafia i ai. Auā a na o sau tama, ke ala atu apopo le aposetolo ke loa koe faamaono fuaiupu. Ua oo le taimi ua valaau mai ai le Atua i le ma tama. O le uiga lena o le tala lau Afioga Atanoa, e pei ona ou taumafai atu i ai, ia ae e leai, e le, e sao lelei lava le foi lau saunoaga faapea foi le tapaau faasino, Ia o tatou e le, e le le aiatatau a le tagata e tatala ai lana tofa ma tatala ai lona, ona lagona i mea e lau ua na lagonaina ua le o fetaui. Ioe. Ia, ia lea ua malamalama lea mataupu Autanoa. Aua pau le mea na ou fia fia faalogo atu po o le a lou saunoaga, a, ia, pe e te malie i ai i lea tulaga, ia, pe leai. A o lea ua te vaai atu, ia, e tutusa lava lua ma le tausala. Autanoa e, e tatou te talasua foi ma talanoa foi i lau motugaafa. Ia, Ou te le iloa po o le a se se faalogona ae oo ifo i le taimi e maliu ai Toleafoa ae sau se aposetolo faapea, Aua o le oti o le totogi lea o ana agasala. E le iloa pe o atu lava le matou ekalesia kule i fafo le aposetolo. Oi, a faapea a faapea e afio mai le aposetolo ma fai ni ana saunoaga faapena, ia, e tatala atu pusa okioki lou taoto mai totonu. Ua leva ona ou alu ma le Atua. Ia, e tatou o ia i se isi mea fou Atanoa, o lea foi ua malamalama foi i lou finagalo e tusa ai foi ma le tau faamalamalamaina o lea foi fasi fuaiupu. O le, o le Afioga a le Atua e manaia, ae o lona faauigaina, ia pei la lea e, e afaina ai le tele o finagalo. Ia, le fai mai le fetalaiga ia Onofia, a, le fai mai le fetalaiga ia Onofia ma Fina, o ia ia e faamoemoe lava i le mea lea e fai mai ai Paulo, a. O le manuia, o le manuia lea na fai mai ai Paulo, a, la e fai mai lava ia o ia e talitonu ai, e le talitonu ia i le mea lea e te saunoa i ai. Manaia, a le mea na ou fai atu ai, manaia la le fuaiupu na. A o le fuaiupu lava la lea, aua, e oo ia au a ou oti ae fai sau se faaposetolo faapea mai, aua o lona oti o le totogi. Ae i ai lava sina fasiola e toe aumai e le alii ke kānga ai le aposetolo. E mai lea o fai atu, leai, oti filemu. Ia ma o le isi, o le isi foi tulaga oi lelei o le, ia o le, o le a ua, ua manatu o lo o o lo o agai ia le ia le le fasi faitau lea i le i le i le oti foi lele, oti ona o le agasala. Malie lava. Oti ona o le agasala, o le oti foi lea faaleagaga ona o le agasala. Ia ae e o le a o lo o manino e leai lava se isi e le oo i ai o le valaau paia a le Malie Atua. lava. Ia, a ou te lagona lena ona o le oti la lea, lea o lo o tautala i ai ia le ia le fuaiupu lea, ia o lo o le tautala lea a le fuaiupu lea, e, e a foi, a e agasala, ua e oti foi. A, a e agasala, ua e oti. Ia o le, o lau na faauiga sao lava o lo o i ai i le, i le, i le mea lea o lo o saunoa i ai ma, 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 foi ma, ma ua uma ona saunoa i ai le tausala i lenei itula o le afiafi, ona o le tulaga lena, e, a e agasala, ia ua e oti. Ae le faapea la o le oti foi lea, o le oti foi lea ua, ua, ua tuuvaevaeina ia le, ia le agaga ma le tino. A, a o le taimi foi lea o, o, o le, i le, aua o le oti lava lea, a o le, o le oti lava lea, ia o a e agasala lava ua e oti. Ua e, a e le salamo la, ia o lona uiga, ua e oti atu lava ma e oti ai lava. Malo Atanoa. Ia, ou te iloa lea ua malo Atanoa. La. Ia, ua maua le tali. Ia, tatou uma lava, ia, ia, tatou uma lava ia tatou onosai. A, a, a te iloa lava lea te agasala, ia, taimi nei e taumafai e tātā mai totonu o le moa o le ala. A, ia, ia valaau mai ia le tatou tapaau sili o le lagi. A, ia, a lou ua Ua uma ona faataatia lelei lau alafua ma toa lelei ma nisi mea, ia faalogologo lelei i le faifeau. A e faalogologo atu o lou faifeau e te le sau i le lagi, ia o la e tele faifeau ua uma ona aoaoina e te te alu e te faalogologo ai. Ia aua o nei mea uma, pei ona fai atu Atanoa, o lou aiatatau e ao lava ona e silafia se mea sao. A, ia aua e toatele o, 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 o taimi nei, a, Ia ua safa isi ona o lenei a mea foi nale o le o le alu foi nale e le o mafai ona ia suesueina ia le taimi nei, ia e le o foi nale amuia e foi nale talitonu a ae le vaai. Ia o le faigata lena o le o le foi nale sa kaula o Keriso lenei taimi a. Ia ae le fesili ia te le malamalama ae alu i le pogisa ae la te sese a. Ia ua atili ai ona e faaletonu. Ia, pei o lea ua maua le tali, ia o lea ua avatu le manumalo i Samoa. Ua malolo ia le Maota. Ia o lea foi e saunoa mai foi ia, ia tatou paaga masani, ia, le saofaiga, po o ai lava le aposetolo e faamasino uma lava e le Atua, e leai foi se aia a le tagata e i, i C Sopo. Lona uiga, ia, manaia foi le komeni lea a Neti Masau, e whina le faamasino uma a tatou e le Atua. E oo ai aposetolo e faamasino uma e le Atua. Ia, e leai foi se tatou aiatatau e soona loki ai foi ia tulaga faapenei, ia e te au ai, e tofu lava tagata ma lona manatu. Ia te au ia, a faapea e fai mai se isi e leai sau aiatatau, ia ona ou fai atu lea, ua lelei, ae te le pule ia te au. Fai lava le mea ou te loto ai ai, ia aua e le mafai ona e sau e faatonuina au e fai lava le mea ou te poto, ae sao e leai sou aiatatau. Lona uiga, e sao lelei lava, o oe lava e maua ai Keriso. O lou lava poto ma lou faamanuiaga e te maua ai Iesu. Ioe, ia, ae aua te alu pogisa, pei o le agaga lena. Ia aua foi te alu faasasa se isi i se mea o la e te iloa e faasasaina se tagata i se mea sao. Aua a e faasasaina se tagata i se mea sao, ia e pau mai le pagatia ia te oe. O le mea, tuu lava, o le feau lava lea o le tagata ia, o lona alu i le Alii. A, mea lea na e taua ai tele le fetufaai. Ia aua ne i e ponatia se mea aua o tele o mea sao, ia la e taumafai le isi e ponatia. Ia o felafolafoaiga aatanoa, ia po o ni mea lelei la e tutupu mai, ia la e sau le auauna a le Atua, aua tou te o i le mea lea, a, ia a o mea lelei, mea e viia ai Iesu. Pei la o le tulaga lena pei ona manatu ai ita. Ia ae o lea ua see le tatou taimi aatanoa, ou te iloa ua Ua ifi foi i le motugaafa a le Afioga i le Tausala. Faitalia ia magaoki pe fia oki magao e. Ioe. Ia, a o le tulaga nei i tatou i si a tatou atunuu, ia, o lea ua mavae atu le la vaiaso tanoa, taimi sa tatou talanoa ai foi i tulaga foi pei ona tatou faasoa ai foi i le 10% tatou polokalame talu ai, ia, o lea ua aumai le tali faaaliali lava, ia, aumai foi le iuga o le faamasinoga, ia, o lea ua to'a ai si o tatou atunuu mai, e le i to'a lelei, a o lea ou te vaai atu ua tele lava le to'a o le tatou atunuu o lo o i nei. Ia, o le toatele o isi o lea ua toe mafaufau i tua ma toe tilotilo, ia, o nisi foi ua toe tilotilo i le Tulafono. O le mea lea lea e manaia ai mo le mea o le ave i le faamasinoga, ia ona omai ai loa lea, lea ua taatia mo le taimi nei, ae le i uma. Le i uma. Ia, ae lafo atu i lau pitolaau po o le a mai se tala i nai Samoa aua le faafofogaaga a le malu o le tatou atunuu i ni mea o tupu i tatou lotoifale i lenei taimi. Malo lava faafetai Toleafoa, ia aemaise foi ia le le susuga Aunuu ia ma le faafogafoga a le tatou atunuu i lenei itula o le afiafi. Na pei ua e saunoa Toleafoa i le i le vaega lea, na na foi na e matauina foi lea, ia ua faaitiitia, ua tele lava le pasene foi lele ua faaitiitia ai. Ia le vevesi lea sa vevesi ai a o talitali ai ia le ia le faaiuga lea a le Faamasinoga lea na faia i le afiafi o le Aso Lulu, a lea na mavae atu nei, aua e i mua luma atu o le taimi lena po o le vaiaso atoa, e tele lava se faaletonu sa i ai foi lele i le i le a foi le i le a foi lele i le tulaga foi lele o tala felafoai, ia o upu soona fai, ia o le lē mautonu sa i ai le tatou atunuu. Ae peitai ane, lea la na aumaia loa la le faaiuga a le a le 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 Faamasinoga lea o Talosaga, lea na latou faia le faaiuga lea a e 6%, oi e 6 ia tamaitai ae le 5. E pei o i ina lea na alu ifo ai i lalo foi lele le level o le o le o le o le o le tulaga foi lele le mautonu ma le faaletonu lea sa i ai ia le le tatou atunuu a o lumanai ai ia le ia le Aso Lulu o le vaiaso na ia na se i mavae atu nei. E pei la o le fai mai o le faaiuga lea, lea la ua ua foi ia ua matauina ai lea ua ua toa ua tau toa mai ia le ia le ia le a foi ia le ia le tai finagalo o le tatou atunuu. Ia, ma le isi tulaga, lea ua agai loa ia le taitai o le o le Vaega Faaupufai o le HRPP, le Susuga ia Tuilaepa, ma le taitai o le Vaega o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le Afioga ia Fiame ma Naomi, lea ua amata talanoaga ia i le tausailiga ia o se fofo foi lea i le i le faafitauli lea o lo o tulai mai ai nei, aua e le o po, e le o po se lilo i le i le a foi i le i le i le tatou atunuu. Ia lea ua aumai le le faaiuga lea, le aumai loa le faaiuga lea, ia lea la pei ua tau to'a ai foi lele le le a foi le le tilotilo i ai a itu eseese, aua e manino lava, e ese lava le itu foi lele o lo o finau ai le Vaega Faaupufai a le HRPP, ese foi le vaega o lo o finau mai ai le Vaega Faaupufai a le FAST. Lea la ua amatalia nei ia talanoaga a Taitai, ia, e na amata i le vaiaso na se i mavae atu nei, a o lea o lo o i ai foi le faamoemoe, ia e toe usuia foi taeao ia le fono lea, aua lea na saunoa nei ia le Afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai a le HRPP, le Susuga ia Tuilaepa, e le uma ia talanoaga ia po o le tasi po o le lua, e ono oo atu i le fa po o le lima po o le ono ia talanoaga, ia ona vavala mai lea o se vavala mai lea o se tulaga o le a o le a o le a oo i ai ia le ia le ia le mataupu. Aua lea na maea le talanoaga lea na uma i le faaiuga o le vaiaso na se i mavae atu nei, ia o lea ua o taitai ia e lua e a foi e talanoa i sui uma, sui faipule uma o latou vaega faaupufai. Ou te lagona o se feedback mai lena, ia o le a toe faaaogaina lea i le i le isi fono lona lua lea i le aso a taeao, ia e soalaupule ai ia ma fofo ai faafitauli o lo o aumai foi lele i le i le i le taimi lenei talu mai la le ia le faaiuga lea, aua o le mea manino lava lea ua i ai, ia e a foi e ua 6 sui tamaitai ae le 5 e pei ona finauina, a, 6 sui tamaitai lea ua faamaonia mai e le e le a foi e le e le e le Faamasinoga o Talosaga, lea ua faamaonia ia le 6 sui tamaitai ae le 5. Ia, ma o le a maua le faaiuga o le mataupu, ia pe a maea ona fofogaina e le Faamasinoga ia talosaga foi ia o le faiga palota. A, aua lea e pei ona faafofoga mai ai, 79 tagi lea na, lea na, you know, lea na faaulu, ia e aofia ai ma tagi foi ia e 19 lea o le a iloiloina i le soligatulafono. Ae o tagi ia, o le isi 26 lea na, na ave foi lele i le 28 i le taimi foi lea faatoa amata ai ona faaulu tagi o faatosina o faiga palota. Ia peiseai la, lea na toe faaopoopo i ai le isi 19, ia, mai le Vaega Faaupufai a le HRPP. O lona uiga, ia, o lea e pei e tau matau atu, ia, o le a fai lava sina umi o talia ia le, ia le, ia le tulaga lea o le, o le faaiuga lea e mafai ai loa ona maua ia se, ia se sui faipule foi lele e faaopoopo i ai, ma tutusa ai loa lea o fuainumera, aua o le taimi lenei, 26 i le 25, 26 ia le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ae 25 ia le Vaega Faaupufai e Puipui Aia Tatau a Tagata. Ae e pau la lona, ona e le o atoa pea lava la ia le ia foi lea ia, e le o atoa pea lava la ia faipule o le Maota, o lona uiga, o lona uiga, e le vave la ona maua se faigamalo. E le vave ona maua se faigamalo, o lona uiga o lea e matau atu i ai, sologa lava la e maea mai ia faamasinoga uma nei, ia atoa ai ma ni palota laiti foi lele o le a faataunuu ai, ia ona amata loa lea ona manino mai ia le taimi foi lea e a foi e amata ai loa ona tauaofia le Palemene. O le pau lava lea o le mea sa sa manatu i ai, pe faafefea nei ia le Tala Faatatau o le Tupe, Tala Faatatau o le Tupe lea ua tatau ona talanoaina i le taimi lenei, aua o le aso 31 o le masina lenei o Iuni, ia o le a faapea ona maea ai le tausaga faaletupe lea e faaiu i le aso 30 o Iuni. O lona uiga, o le a matamata fua la le tatou atunuu. Ia peitai ane, ia lea sa faafofoga i ai le tatou atunuu i le saunoaga foi a le Afioga ai foi a le Afioga ia Afualo Wood Salele lea sa talanoa i luga o le tatou polokalame i le aso ananafi. O faapea o lo o i ai se vaega foi lea pe 25% foi lele o le budget e mafai ona faatalanoaina i le taimi la lenei o le a fai ai le o le a faatalitali ai ia faaiuga nei. E pei o le mea lena lea sa saunoa i ai le Afioga ia Afualo i le aso ananafi, Luagarau. Ia, o lona uiga, la la ua matonu la i totonu ia o le faavae, mafai ona fai se faiga faapena. O lona uiga, o le a maua ai la le avanoa e faatalanoa ai le vaega lea pe a faapea e 25 ia pasene ia o le o le tatou Tala Faatatau o le Tupe o le a mafai ona faamatuu e le le faigamalo le tumau lea o lo o i ai i le taimi lenei, ona o lea la foi la ua mautinoa ai i le faaiuga lea a le Faamasinoga e 26 sui. O lona uiga, o le a le mafai ona tauaofia ia le Fono Aoao Faitulafono a Samoa seiloga ua atoa le fuainumera lea e 52 lea pe ua agai i ai ia le ia le ia le a foi ia le le Faamasinoga. E e i le matau i ai, you know, e a foi e o le e faigata ona malamalama ia le toatele o o a foi lele o o o tatou tagata, ae i le i i i le faagaoioiga o o mea nei o Malo, aua ou te lagona e le faigofie ona e faagaoioi mai ia le ia se ia ia se Malo o se atunuu i totonu o o aiaiga o lana Tulafono Faavae. Ia ma e pei la o le mea lena lea ua mafai ona matau atu i le taimi lenei i le aluga o le o le o le faamoemoe, aua lea sa i ai foi le manatu faapea o le a faaauau pea ia le ia le a foi ia le ia le faamalo le le a foi le le a foi le faigamalo lea na faatauto. Peitai ane, o lea foi o lo o matauina pea e le tatou atunuu o lo o i ai le talosaga foi lele a le Loia Sili a le Malo e faaleaogaina ai ia le faatautoga lea na faia i le i le malae i Tiafau i le aso 24 o ai foi o le masina o Me. E le o lea na talosaga ai le tamaitai loia e le faaaogaina ia le faatautoga lena na faia ai i luma o le i luma o le Maota le malae i Tiafau. Ia muamua pei ona matauina foi lele, e le i ai ia le Ao o le Malo, e le i ai ia le Sui Ao, e le i ai foi le Faamasino Sili, a o latou ia lea o lo o faamatala mai lalo o le Tulafono Faavae a Samoa. A leai latou ia, e le mafai ona fai se faatautoga a se Palemene. A, e pei la o le o tulaga lena foi lele, o lea o lo o matauina, aua e tatau ona malamalama mea uma nei foi lele i le faafofoga a le a le foi ma le silafia e le e le tatou atunuu, ona aveese ai lea o le tulaga lea, aua o lea o lo o matauina e matuā tele lava foi lele ia ia foi ia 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 finagalo foi lea o faaalia i le mea e tatau ona oo i ai Samoa pe a faapea e tulai mai ia ni pefea pafea i faapea i le tatou upufai. Ae peitai ane, o lea lava o lo o taumafai a e a foi lea e a foi e e e savali lava i luga o le o le o le a foi o le Tulafono Faavae a le a le a le a le tatou atunuu. Ia, o le tulaga lena lea o lo o matauina i le taimi nei a a Toleafoa e e e aua o le mea foi lena sa i ai foi so ta ita manatu ia faapea, lea ua uma ona faatauto ia le Vaega Faaupufai o le FAST, agai loa le Vaega Faaupufai o le FAST e a foi e e faatino le latou galuega. Ia ae peitai ane, o le tele la o o aiaiga uma ia i totonu o le o le a foi o le Faavae e tatau ona faamalieina. E pei la o lea ou te matauina i le taimi lenei o aiaiga na o le Tulafono Faavae e tatau lava ona mulimulitaia i le i le taimi lenei ina ia aua ai ne i tulai mai ia ni fevesiaiga i se taimi mulimuli. A, aua o e pei o le manatu lena agai e faataunuu loa ia tiute lea ua uma ona fai. Ae a tilotilo i ai, ia aua e le o e le o au o se loia i le tulaga lena, ae a e tilotilo lelei lava o lo o maioio lelei lava le Tulafono Faavae a latou i mea e tatau ona faataunuu, ia a o agai pea i luma ia le ia le ia le tatou folauga i le maea ai o le o le a foi o le o le tatou faiga palota lea e sau, ia na sau tutusa tilotilo i ai le Komesina o Faiga Palota e tatau ona faaopoopo ia le isi le isi sui tamaitai, sui faipule tamaitai, ia ona tulai mai ai lea o le fuainumera e 52. Ia, o le, o le, o le, o le, lea ua oo mai la le faaiuga foi lea a le Faamasinoga Talosaga, lea ua fai mai, leai e le 5 e 6. A. Ia, ae e pei o le mea foi lele sa i ai foi ia se tulaga foi lele na tulai i le tutusa lea, ae o le mea lava e tatau ona i ai, e tatau lava ona mea foi lea o le odd number, a, 51 lea sa lelei le odd number, ia 53 le isi odd number e sosoo ai. Ia, o le faalavelave, leaga lea ua fai mai nei i i, e le 5 ae 6, o lona uiga ua 20, ua 5, ua 52 ia sui faipule o le Palemene e tatau ona i ai. O le fesili tele la, pe o le a faamalieina la le isi vaega lena o le Tulafono o lo o faapea mai ai, e tatau la ona maua le odd number, a, pe tatau la ona, ona lua, na tasi, pe lua ia sui faipule, aua a tasi le sui faipule, na maua ai loa lea o le 52, lona uiga, e le o talafeagai foi la ma le faatulagaina o fuainumera i totonu o le Palemene, pe tatau la ona faaopoopo se isi lua. You know, o se, se faaopoopo se isi tasi ina ia lua ai. E pei la o aiaiga uma na e tatau lava ona malamalama i ai, ae na o, na o i latou o loia ma faamasino, ia o lo o mafai ona latou faauigaina ia le, ia le, ia le, ia le vaega. E i ai foi le isi, a i ai foi le isi argument lea na ou vaai foi i ai au ia i le afiafi nei, a, o le, o le, o le a foi o le, o le, o le, o le argument lena foi lele, o le, o le, a, o le, o le faaiuga e le tatau ona faia e le, e le Faamasinoga, ae tatau ona faia e le Palemene ia le faaiuga, aua o latou, o le Palemene, o latou na faia le Tulafono. E tatau la ona fai e latou le faaiuga, a o lea ua aumai fai e le, e le a foi o le, e le a foi e, e Faamasino, a, e le, e le Matagaluega o Faamasinoga. E pei la o, o ai foi o, o tulaga uma lava la, ia e tatau ona tatou mafaufau lemu i ai, ma tatou tatalo, tatalo e faatauanau i le Atua, ia maua se iuga lelei o le tatou mataupu. Aua i lou lava lagona, e leai lava se aoga o le mea foi lele, vevesi mai o, vevesi atu i inei, vevesi atu i o, vevesi ia, vevesi atu i inei. A, ae tatou e, e, e ao i le, i le tulaga foi lele, o le taimi, a, o le, e, e, e time will heal, ia le mea lea ua tupu, a, le time will heal, you know, ae le faapea foi lele o le a fau malo loa faapea, oh, ei, tatou o, tatou o, tatou o e fai le mea lea. Ae pei o le mea lena lea e, e, e tau tomanatu i ai i lenei taimi, aua e i ai lava le filemu o le Atua i mea uma, a, ma e time will heal i le agaiga lea i luma o le tatou atunuu. Ua lea foi i ai le auala lea, 5 se 25% o le budget e mafai lava ona faatalanoa e le Malo le tumau lea o lo o i ai i le taimi lenei, a o saili ai ia se tasi i le, i, i le, i le, i le mataupu lenei ua i ai, ma faatali ai se i uma uma faamasinoga ia o le faiga palota lea o lo o i luma nei, ia atoa ai ma se faiga palota laitiiti. Aua ou te lagona e tele tele ia, ia sui faipule ia o lo o aafia i le taimi lenei i faiga palota laiti. Ia ou te lagona foi ia, ia i ai ni faamasinoga o le a manuia, e i ai foi ni faamasinoga o le a le manuia. Moi lava. Ia, o le mea lena tatou te tatalo lemu i ai i le agaga o le Atua ia, ina ia faapena ona musumusuina uma tagata o le tatou atunuu at whatever cost, e tatau lava ona maua pea i tatou le filemu. Ia, aua o le tatou atunuu e pei lava ona tatou talatala ai pea ma talanoa ai pea, o le tatou atunuu e faavae i le Atua. O lona uiga, a moni ma faamaoni lena, e le tatau ona i ai se fevesiaiga e tulai mai ai. Ia, pei o se manatu lena Toleafoa pei ona e saunoa i le, i lenei itula afiafi. Malo, manaia tele le saunoa, ma saunoaga atanoa talitonu ia o le agaga lena. Lea foi ua uma ona faamalamalama foi e le Afioga Professor ia Afualo Luagalau e tusa foi pei ona e saunoa i ai, ia o tulaga lava ia lea ua amata ona manino mai le mata o le vai. Ia e i ai foi nai fesoasoani mai foi nisi e fiu lava i lena tamai moa e ioio mai lava, ia e manaia ia o lagona. Pau lava le mea i ai, ia tatou tapuai. Aua ou te talitonu e pei o le tulaga lea i ai, ia sa vevesi foi lava ma tele foi tuuaiga i le tatou polokalame, aemaise foi le toatele foi e sa faitio mai i lenei lava mea o le o le ono nofoa ma le lima nofoa, ia sa tele ai lava foi lava le ia upu mamafa ua lafa mai ia te au, aemaise foi ia Ma umi foi te alo sa matou gafa i le taimi o le tatou polokalame. Ia sa ou lagonaina lava e pei lava e mama ia te au na upu aua ou te talitonu e totogi uma lava e le Atua na mea. Amuia e tuaifuaina aua e latou te o i le Malo o le Lagi. Lona uiga, o a uma o tala tagata e fai, ia sa tele lava le afaina foi o au i le tele o faamatalaga tagata, e oo foi i nai o matou aiga o fai mai ia te au, fai atu, leai, taatia pea tala tagata ia, aua ou te le faamasinoina i latou e faamasino i le Atua. Ia, a o lea la ua sau nei le tali, la e sau lava le tali, ia ua sau lava le tali ia ua vaai atu, ia ua le tele mai ni tala ia te au i le taimi lenei. Ua leai ni tala ua toe fai mai Finale, ona la ua toe tali e le tagata ia na ia. A, ia ae leai lava sau tala na pau lava le mea na ou taumafai e fai, o le aveese ma luga o lou polokalame, ma aveese aua ne i matamata mai se isi i ou foliga. Ia, o e sui ni foliga o e matamata ai, ae toe tilotilo mai se isi i foliga o Toleafoa leaga e le faigofie foi le tua o foliga o Toleafoa e fai ana polokalame. Ia lea la ua tele lava, masalo ua toatele lava o tagata ua le gata ua poloka, a ua tatau ona aveese. Ia, i lou naunauga Finale, e le o se mea e omai ai faaali mai ni o latou uiga le faaaloalo ma le migao. O le polokalame o lea na fai mo aua foi tagata, e i ai foi tagata matutua, e i ai foi tagata matutua e le fiafia i le polokalame, e okay lava. Ia, ae o le toatele lava o le au lauasa tulou lava le faafofogaaga a Samoa, le au laiti foi lea e le iloa ni paupau, ia ona omai lava lea soona laulauvale mai ma le fiafia i le HRPP, ma le fiafia i le Professor, ma le fiafia ma le polokalame. Ia, ae tainane o le a le mea e tupu, o lea e tau faamalamalama tatou mea. Pe la lea ua e saunoa nei, ia lea ua sau nei, la ua sao e ono numera pei o le mea sa tatou talanoa ai. Ia la la ua le toe tau tatala mai. A lea la la ua i ai le isi le mea fou lea i inei, lea ua ta vaai atu nei, ua i ai foi le mea lea ua sifia ai foi. Ua uma nei la le finau i le ono numera, a lea ua amata ona finau i le taufaaleaga i nai taitai o le o Pati. Ia ua ta vaai foi ma le faanoanoa i nisi foi o ua fai ata Ni ata lava e le tatau ona faia, ua faasino mai ai foliga o le susuga ia Tuilaepa, oka, se maniti ata tino ata noa. E maniti ata tino pe mafai ona fai e se isi se ata faapena i sou tama. E le mafai. Po o fea e oo ai lou ita o oe o le tagata o le Atua, e le mafai ona e tatau ona fai se ata faapea. E te alofa foi oe i mata o ou matua. Ia, o pei o mea na te tilotilo i ai, le le fetaui o le au tapuai. A, ia, ae le faapea o tagata uma e tanoa. O lea ua aumai le tali, ia, o lea la tatou faasaga atu foi i le isi o tatou faamoemoe e tapuaia ia, ia le, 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 le Afioga ia Fiame ma le Susuga ia Tuilaepa, ia ma taitai uma o Pati nei. Ia, po o le a se mea e aumai ma latou e foia ai lenei faafitauli ne i vaeane ua afaina tele si tamaoaiga o si o tatou atunuu. Pei o le agaga lena ua ta, ua uma foi ata upu e finale, ia na pau lava le mea, o le aveese. O le aveese. O le mea lea foi nei e le o Toleafoa se agelu, maitaitagofie foi lava le Toleafoa i le taimi lena o tilotilo atu lava, ia aveese. Aua ne i maua le taimi. Ia, o le, o le, o le tatou polokalame e faasoa ai finale ma fetuutuunai. Avatu mai e aumai foi se ata, maua le viiga o le Atua. Ia, pei o le tulaga lena Atanor, faafetai lava mo le update ina mai o tulaga e pei ona tatou talanoa ai i le 6 ma le 5 nofoa. Malo faafetai Toleafoa, ia o le, o le, o le, e pei foi ona e saunoa lau Afioga Toleafoa, ia o le manatu foi lena i lenei itula o le afiafi. Ia, e mo'i lava foi le saunoaga foi lele i tala o lo o feaveai ma felafoai i luga o le, i luga o le, o le api o foliga lea o lo o tatou feiloai ai pea ma le, ma le a foi, ma le, le tatou polokalame. Ia, e pei lava ona fautua atu pea i le tatou atunuu, ia, ia malie ia lo outou finagalo i le tulaga lea o le soona, soona talafo o faamatalaga i luga o le, o, o le peau faama, o, o le, i luga o le, o le, o le upega tafailagi. Ia, e manaia lava le tuutuuese ia outou finagalo ma o tatou loto i le vaega lea. Ia, aua e lea pei ona i ai, ia, pei foi ona tomua atu i lau tala i le afiafi nei, ia, Toleafoa, lea ua maea, lea ua maea, lea ua, ua foi, ua, a, o lea ua, ua foi, ua molia nei e leoleo, ia se tasi o, o, o alii, ia, mai, a, mai le itu lea i sisifo o le taulaga nei i Apia. Lea ua molia nei lea alii foi lele o lona tau faamata'u lea e faaoo le oti i le i Faamasino Sinia o le Faamasinoga, le Afioga ia Vui Clarence Nelson, ia, ma le Afioga ia Niuava Mata Tuatagaloa. O le, o le, o le, o le isi vaega lena Lea la la oo i ai i tulaga le fetaui ia i le, i le, i le fai o nei folafolaga tau faamatau, regardless lava o le, o le, o le itu foi lele e te, e te lagolagoina. A. Ia, ae pei lava o le, o le, o le, o le feau taua lava lea e avatu i le tatou atunuu, ia to'a le tai ma filemu. Ia to'a le tai ma filemu, aua o nei mea, ia e faifai uma. E faifai uma foi lele, ia, ae o le a maimau ai le soifua, ia ma le ola, ia, ona o le, o le tuliga o faasalaga i, i, i toese. A, pei o le mea lena foi lele, aua lea la ua, ua, ua foi ua faamaonia mai e leoleo, ia, le molia o, a, o se taulealea lea i lana faamatau lea na fai, ia agai i faamasino o le, o le a foi o le, o le faamasinoga. E le o se mea e talafeagai lea tulaga foi lele i ai, ia, ae o, aua o lea e tupu i Samoa, ia ou te lagona lava lea foi e faafofoga mai foi le tatou atunuu i ai i lenei afiafi, ia, a, a faalogo atu e le fiafia i le faaiuga ua i ai, ia, fai sina tatalo puupuu mafaufau i le Alii. A, o le tulaga lena, aua e leai lava se isi e maua mai ai se, e, e maua mai ai se fautuaga lelei mo i tatou i tu taimi faapea, na pau lava le mea o lou faalagolago i le Alii, ia maua mai ni mafaufauga lelei, aveese ai manatu ia, aua o manatu ia lea e fiafia tele le Alii o le lalolagi foi lele faaosoosoina ai tatou. Ia, ae tulai mai se le tulaga le manuia. Ia, e pei la o le, o, o sau, sa matou faamatalaga lena Toleafoa i le, i le vaega lea pei ona e saunoa i ai, ia, a o le manatu autu lava lena. E faamalulu atu fai foi i lau Afioga, ia, ona o tulaga o tuuaiga sese lena o lo o aumaia i luga o upega tafailagi. Ia, ou te faafetai lava au ia i le Atua o lea e maua le avanoa, ia e mafai ai ona tatou fesootai. Tatou fesootai, aua o taita ia, ia a ta vaai atu foi i luga o a foi o nei fesootaiga o auala televavave, ua sau ai ia faaupuga faapea, ia ona ta faanoanoa lava lea, faanoanoa lava lea ona o le tulaga ua oo i ai le tatou atunuu. Toleafoa. Malo. Ia, o lea ua te manatu lea e maua le ta 10 minute lea e totoe, ou te iloa foi e toeitiiti lava a o le taimi e tiu ai le taimi e fai mai ta news. O le tulaga lea pei ona, le isi tulaga lea na vaaia i le vaiaso lea ina ua uma le lotu lea na fai e le Afioga ia Mosiniolo, a, lotu lea na fai e Mosiniolo, ia lea na saunoa ai foi Mosiniolo e tusa foi ma tulaga i finale i le nai le susuga ia Tuilaepa, a, i totonu o le misa lea. Ia, o le a se tulaga, o le a se tulaga o i ai le atunuu i lena mea fina lea Atanoa, lena tulaga? Malo a, ia, malo a faafetai a Toleafoa. Ou te lagona tasi lea mataupu foi lele sa laualuga foi lea i le, i le tele o talanoaga i totonu o le, o le tatou atunuu. I le amataga foi o lenei vaiaso, ia mafua mai la lea i le, i le lauga lea sa lauga i ai le Afioga i le Akiepikopo le Ekalesia Katoliko, ia agai i le Taitai o le atunuu, aua o le sauniga lea sa faia foi lele o le amataga o le, o le 8 aso o le anapogi a le Ekalesia Katoliko, ia lea sa agai atu i ai foi le Afioga i le Palemia ia o le Caretaker Government, o le Palemia le tumau o Samoa i le taimi lenei, ia le Susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Ia peitai ane la lea sa oo i le taimi o le lauga, ia o le taimi lena lea sa aumai ai foi se tulaga foi lele ua faaalia ai le le fiafia ia o le Taitai o le Ekalesia Katoliko. Ia, e pei la, e eseese le faauigaina e tagata sa sa auai i lea sauniga, ma e le o toe po foi se lilo o lea sauniga o lo o i luga foi o le o le YouTube. I le taimi lenei, e mafai lava ona access foi lea ma ma tilotilo foi i ai, ia pe tagatagai i ai ma faalogologo ai i le lauga. Ia, ae pei lava le, ia au lava ia a lau Afioga Toleafoa, lau Afioga Toleafoa, ina ua ou tilotilo au ia ia i le i le i le i le a foi le i le lauga i le i le a foi le i le afiafi, Minisita, sa ou nofo au ia ma ou mafaufau foi lele i le tulaga foi lele o le taitai, e taitai ia le afioga i le Akeepikopo i le Ekalesia Katoliko, e taitai ia le susuga ia Tuilaepa ia i le Malo, ia ae peitai ane la, lea ua maua ai e le afioga ia i le Akeepikopo ia se avanoa foi lele e fai ai lana sana tuualalo foi lele, ia e ala mai lea i le laugaina o le finagalo o le Atua. Ma sa tele la tuuaiga foi lele sa fai ai agai i le Taitai o le Malo, le Taitai o le Malo le tumau. Ia, e, o ta tilotilo lava la ia ma ta faalogologo ai foi ita faapea, ia, talosia, o le a faafofoga Samoa ma fai a latou faaiuga i le i le i le i le a foi i le i le i le lauga. A silasila lava Samoa ma fai ai le latou faaiuga i le lauga, aua o lea e mautinoa sa faafofoga foi tagata i le i le lauga sa auai i le i lea sauniga i lea po. Ia, ma ou te masalo, ia ua uma foi ona fai lava ia latou faaiuga. Ae i le leitio lava latou, you know, e, e, e eseese foi finagalo na i ai. E eseese foi finagalo. A faapea lava e lagolago e le, e le tagata ia le a foi le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ona auai lea i o i le, i le, i le finagalo e pei ona faaalia e le Taitai o le Ekalesia Katoliko. Ae a o le tagata foi ia latou te lagolagoina le Vaega Faaupufai o le HRPP, latou te lagolagoina foi ia, ia, ia le, le, le Afioga i le Alii Palemia. Ia aumai ai lea o so latou manatu foi lelei ua, ua fai lava sina ova tele o le, o le, o le faaletonu o le lauga. O upu lava ia. Ia, ae ta te manatu lemu lava taita i ai foi lele. Ou te le iloa po o le a sou finagalo i ai, Toleafoa i lenei itula o le afiafi. Ou te masalo e, ou te le iloa po ua e maimoa i ai, pe e te le i tilotilo foi i ai i le, i le, i lea foi sauniga ma lona faataunuuina. Ia, ae pei lava o le, o le, o le, o le, i la'u ai, o le message la lea na aumai ia te au e le, e le afioga foi lele a le, i le tali a le afioga a le, a le Alii Palemia ia Tuilaepa Sailele, sa i ai lava lou manatu, e faaali se manatu foi lea le fiafia. E i ai se manatu pe faaali se manatu le fiafia o le, o le taitai o le atunuu le tumau. E pei, tai ane, e, na faa, na faateia foi au i le tali a, ai foi a, a Tuilaepa. O le tali la lea a Tuilaepa, e, e a foi, na te faafetai ai i le tuualalo lea na saunoa i ai ia le, ia le afioga i le, i le a foi, i le, i le Taitai o le Ekalesia Katoliko, le susuga ia Alapati Mataeliga, le Akiepikopo. Faapea, fa, o, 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 pau lava lou manatu sa i ai, oi, faafetai. Maualalo lava ia le, le finagalo o le afioga ia Tuilaepa, o le susuga ia Tuilaepa. E le o i ai lava ma se upu foi lele, ua le fiafia, ua ita, pe tetee i le lauga. Pau lava lea o le, o le, na te faafetaia ia le, ia le a foi, na te faafetaia le, le a foi le, e na te faafetaia ma le loto maualalo ia le lauga lea na, na avatu ia te ia i le po lea. E pei o lou na manatu i ai Toleafoa, ou te le iloa po ua uma ona e saunoa i ai, ae pei lava o le, o le tulaga lena. E, o le tulaga lena sa i ai, aua e faavae la lou manatu i le tulaga foi lele, e, o le toatele lava o tatou, po o le tele lava o tatou, e faalogo loa i se, i se, i se, i se mea faapea, a, aemaise lava pe a tuusao mai lava ia oe. Ou te lagona, ou te manatua foi le isi toeaina o le matou aulotu. E, na sau sao lava le tala a le faifeau, a, o la e le i uma le lauga a le faifeau ua tu i luga keva i fafo. Ua, ua alu i le fale, a, alu i le fale, ua ma le le fiafia, a. A ou te faafetai lava la au ia, foi lele, ia, lea ua saunoa Tuilaepa, na te talia ma le loto maualalo ia le, le, le saunoaga lea a le, a le a foi a le, a le Taitai o le Ekalesia Katoliko, ia le Afioga ia Akiepikopo Alapati Lui Matailiga. Ia e pei o le tulaga lena foi lele ou te faagaeetia ai foi au ia, ona o le, o le manatu loto maualalo, o le upu o le maualalo le loto i lea, i lea po, e leai lava ma se faapea, a mea alii, o oe alii ua e, ua e, ia pei ke, pei, pei foi lele e te lē amanaia au, a, a o au o le tagata o lau ekalesia, o au o lau mamoe, a o oe o le leoleo mamoe. Pei o, o manatu uma na lea e oo mai, a, ae ou te faafetai lava i le, i le susuga ia Tuilaepa, ia, ma le, a, le tali lea na tali mai ai, e talia ma le loto maualalo. Ia le, ia le saunoaga ia po o le lauga lea a le, a le Archiepiscopo. E pei o so te ita na manatu i ai Toleafoa i lenei taimi. Malo lava le saunoa i le tulaga lea Atanoa. Ou te talitonu e tusa lava lagona ia e pei ona e faaalia, ou te iloa o le lagona foi lena e tasi sa i ai. Pau lava le mea Atanoa ina ua ou matamata i le live, a, na ou matamata i le live, ia, e maligiligi ifo lava loimata ina ua saunoa ia Mosiniolo, a, ia, la la na, na faifai au galuega ma ou faalogologo lelei lava i le saunoaga a Mosiniolo. Ua, ua sau afina le, o la e laga pei e maligi e ou loimata, ona o lou mafaufau i na o tagata tausi matua e latou te lagonaina mea taimi faapenei. Na o tagata e, e i ai le alofa, na o tagata e, e galue e tausi, a, e alofa i lona aiga, e, e na te maua lagona, na te mauaina lagona i taimi faapenei. A. O lau mafaufau la sa i ai ina ua faalogologo o saunoa le Afioga ia Mosiniolo, ua ou mafaufau finale ia te au lava ia, o mea ia e masani ona fai ia te au, a, o, o le fai mai o ni faamatalaga la e, e finale mai ia ita, ae la e ta te nofonofo lava ma matamata atu ma, a, leai lava ma se, se gaepu finale i lata mafaufau finale, o lau lava talitonuga, o ata faamanuiaga ia ua aumai, a, o le upu o le alofa lea ua aumai, a, o le, o le matua fetalai, o le matua alofa e fetalai, a, gofie lava le matua alofa e tautala, tulou, leaga o le tama o le manu e faga i fuga o laau, a o le tama o le tagata e fafaga i upu ma tala. Ina ua pau mai le malelega a le Afioga ia Mosiniolo, na ou lagonaina lava finale lau, lau agaga finale ma ou mafaufau, ia talosia ia tali mai Tuilaepa i le mea la e i lau mafaufau. O lou mafaufau, ou te ioe uma i mea ua, a, finale ua saunoa mai ai Mosiniolo. I le kasi le condition na i ai, a, o lou tama faleagaga. Lua, la ua fetalai mai le Atua e ala mai ia Mosiniolo. O le a le upu e mai ia te oe, o upu o le faamanuiaga loa mai ia te oe e toe fetuutuunai ai. Ioe, o lea la na ou toe faalogologo loa ina ua live mai le Susuga ia Tuilaepa, oka sou fiafia. A, ua ou toe fiafia finale ona e sau sao lava Tuilaepa i le mea e tatau ona i ai mo le tagata alofa. A, o le tagata alofa, e matalia foi le alofa e finale e le losilosi vale. O lea ua tali Tuilaepa i le tali o le tagata e alofa. O le tagata e alofa i le aiga, e alofa foi i le atunuu. O lau la talitonuga, ua ou fiafia la, ua tali la Tuilaepa, ia, la e fai mai aoga a Iesu, a, a po mai le isi itu, ia liliu i le isi itu. O le matua fetalai Atanoa, e le, le matua alofa e fetalai, e tautala i lana atalii. O lea ua saunoa mai Mosiniolo ia Tuilaepa, o le taitai o le Malo, a o ia foi o lona atalii faaleagaga. I sa ita la faalogologo ai, na ou fiafia la ia lea i le tali a Tuilaepa, ma ou faafetai ai ia Tuilaepa, o le tali o le tamalii, ia o le tali o le tagata alofa, o le tali o le tagata e tausi matua, ia o le tali o le tagata e finale e tautua. Lea la na ou fiafia ai lea o au ia, ae teina, ua ou faalogologo atu i luga o le tele o polokalame, oi sole, o le aumaiga o faiga lea o le o le o le faiga lea o le tele o muliga i tua alii panapa alii faamasinoga Iesu i le i le tele o faamatalaga ua fai a ae ae faalogologo lelei lava e le tele lava ni saunoaga a Mosiniolo na momoli mai ai lona alofa mo le po a na momoli mai ai lona alofa ia Tuilaepa. A ou liliu ai i se isi itu, toetoe lava le faapea mai Mosiniolo, Tuilaepa, Se, ana lelei e lelei vaega ia. Ua le lelei uma vaega ona o lou, a, o lea ua sau le gosiniolo i luga o le alofa, a. O na la, o lau la na tilotilo i ai. Ioe, o e toe maua ai le, le atoatoaga, e toe fesoasoani ai e toe pure lona tagata, ia aua faafitauli ua tupu mai i le tatou atunuu. I sa'u na faaliuga o lau agaga finale, o lea ua momoli mai le faamanuiaga a le Atiakopo i lana mamoe. Aua e o isi o vaega ia, e le o ni mamoe a Mosiniolo, e ese foi o latou taitai. Lea ou te te le i faalogo po o lauga ai latou taitai i isi o vaega ia. A o Mosiniolo, o lona mamoe ia ia finale ia ia ia, ia Tuilaepa. La la e tele lava angle ka tilotilo e faapea mai loa, ana lelei lau mamoe lea, e le o ese isi o mamoe mai totonu o le lafu. Ah. Ia, o le mea la lena lea ua i ai nei, o le taufaiga o nei mea uma, o le onosai ma le loto maualalo, ia lea ua manumalo Tuilaepa. Ou te talitonu o le fua lelei lea e tulai mai ai, o lo o i ai lava le Atua i le tatou Taitai i lenei taimi, ia le Susuga ia Tuilaepa. E ui ina tatou le malilie ma tele tatou tala ia Tuilaepa i nei mau gasu ma nei mea uma tatou te vevesi ai. O au foi le isi tagata leaga o au i totonu o le mea lea o le SSIG, o au foi e taitaia le matou SSIG, e finale e ta te faasea lava ona o mea ia o Saina o mea nei, ia ae sisi itu, o la lava ia latou le tofa, o la lava e ivi ma latou le manuia o Samoa. Lona uiga, o le tele lava o pressure le tele foi lena o le sese, a, faifaimalie, faifaimalie o lea e taumafai taitai o le atunuu ia Fiame, ia lea foi ua faamai le laau, taumafai mo le lelei o Samoa. E le o i ai se taitai e taumafai e leaga le atunuu. O la la ua ou tali atu ai ma lou agaga fiafia, leaga lea ua ta talanoa i le mataupu lea, finale Atanoa, o leaga o au o le Katoliko, ou te malamalama faa-Katoliko. A, le tele o taimi ou te faalogo i isi polokalame, ia, e, lea ua saunoa Patele, e le o se Patele, e le o se Patele, o le Akiepikopo, po o le Mosiniolo. E kelogofie lava e le saunoaga tagata, e le malamalama i mea ia e talanoa i ai. Ia atonu lava la e faaaoga e latou upu foi nale o le, o le a ma le a ma le a. A o le mea lea ta te tilotilo i ai, o le Aki Epikopo, o le faauluuluga o le Ekalesia Katoliko. Na o latou foi a Katoliko, latou te malamalama lelei ia le finale le faamamaina. O lau na faaliuga finale i ai, o se faamanuiaga mo le Afioga i le Alii Palemia, Ia aua le, a, ia, o lea ua aumai ia te ia, o lea ua ia Tuilaepa le option taimi lenei, ua aumai fautuaga, a, o fautuaga faamatua, o le matua alofa e faapena i lana tama, e leai se matua e manao e vaai atu lava ua sasapala le atunuu lana, lana tama ae tuu ai lava, a, e fautua i ai, a. Ia, o le mesitelio lilo lena la i luma o le Atua i le taimi lenei, la i luma o le, le susuga ia Tuilaepa. Ia, e leai lava ma se mea o tupu, e leai se leaga o le lauga a Mosiniolo, e matua atoatoa foi le tali a le Afioga i le Alii Palemia, a fine tausi o le tatou atunuu, ia aua foi taitai o le Ekalesia. Pau lena o le mea ou te matau ai i le Afioga ia Tuilaepa, e i ai ona taimi, e i ai taimi e ita ai le toeaina, ae i ai foi taimi e ta te iloa ai le tagata. Tasi lenei toa o le atunuu a Atanoa, tasi lenei taitai toa i le atunuu, e faigata ona maua sona sui. Ia, pei o lou soso atu lea e, lea, lea foi lea na, na lifa lou mafaufau, po o ai se taitai lelei o le tatou atunuu. Ia, lea ua taatia mai, pei la o le tulaga lena e i ai, ia, talosia ia pau se isi toa, ae tulai mai se isi toa. Pei o lau talanoa atu lena, Atanoa mo lenei taimi i lenei mataupu. Faafetai lava. Faafetai ia, faafetai atu le afo mo le saunoaga foi i lenei itula o le afiafi e tusa ai foi i le mataupu lea, ia aua e lagona pei ona ou fai atu ai foi lea i le i le tele o faitioga, e faitioga i le i le a foi i le i le i le afioga i le Akiepikopo o le Ekalesia Katoliko i le i mafua mai i le vaiaso na se i mavae atu nei. Ia ae peitai ane, ia lea tonu lava la ua e saunoa i ai. O lea ua maua tonu lava ia le le aano o le o le o le mataupu lenei pei ona e saunoa mai. Ou te matuai ou lagolagoina foi lava lou finagalo lea ua faaalia i le tatou polokalame i lenei itula o le afiafi, aua o lea e manatu le toatele, ia ua otegia, ua otegia e le Taitai o le Ekalesia Katoliko, ia le Taitai o le Malo, Ia, ae o le lea la ua maua tonu mai lava le faauigaina sao e pei ona e saunoa i ai Toleafoa o le, o le, o le mea lea na tupu i le, i le vaiaso na se i mavae atu nei foi lea i le, i le sauniga la lea o le, o le anapogi, ia, o le, o le a foi, o le valu aso, ia, aua lava ia le faanonomanu i le Atua, ia aua se taitaiga moni ma se taitaiga sao, ia, e agai ai le tatou atunuu agai i luma. Lea la ua faaalia lou finagalo, faafetai atu lau Afioga Toleafoa i le finagalo faaalia, ia, lea foi ou te talitonu lava i lenei itula o le afiafi, ua manino foi le toatele o le tatou atunuu, ia, i le finagalo e pei ona e saunoa i ai i le afiafi lenei, o le talifuaitau a le Afioga i le, i le Pale, i le, le Susuga i le Palemia, Susuga ia Tuilaepa, le Palemia le tumau o lo o i ai nei, ia ae le gata foi lea o le mafuaaga lea sa lauga ai ia le, le Afioga foi i le Taitai o le Ekalesia Katoliko, le Afioga i le Akiepikopo, ia i le tulaga foi na i ai foi lea sauniga lotu i lea vaiaso na se i mavae atu nei. Ae pei lava o le autu lava lena o lo o i ai, e faafetai ai i le Atua, ia o lo o malu pea Samoa i lana puipuiga, ia i le taimi lenei, ia a o faagasolo pea e a foi e a foi e fai ia ia foi ia fai ia tonu o nei mataupu ma wae talanoa foi analeila i le sauniga lotu i se tasi foi o o Faamasino Sinia o le Faamasinoga, ia o le aso a taeao lea o le a amata ai na lauliliuina ia faamasinoga uma nei e board court cases nei o o le o le faiga palota, ia ma ou te lagona foi, ia ua lea ou te faalogo pe a ea e tolu fale faamasino lea o le a faagasolo ai ia le ia faia le tauaveina o faamasinoga, ia ma e talitonu foi, ia ailoga a i ai sina umi, ailoga o le a umi ona talia e le tatou atunuu ia ia aso faaiuga. Pau le mea foi lele e le i faamautuina, ia pe lau foi lele ia uma lea faamasinoga, lau le iuga. Ia pe faatali foi lele se i umauma lelei ia mataupu ia o le a lotea e le faamasinoga, ia ona lau loa lea o le o le a foi o le iuga. Ia pei o le o le tulaga lena lea e i ai le mataupu lenei o o a foi o o le o tatou faiga palota, ia aso 9 o Aperila lea na fai ai le faiga palota. Ia lea ua oo mai lava i le aso i le aso 6, i le aso le aso 6 o le masina lenei o Iuni, ia o lea lava o lo o faagasolo, toe toe 3 aso atoa le 2 masina, ia a lea lava e le i e le i i ai lava se tulaga mautu o lo o i ai le tatou faiga palota, ia ma se Malo o le a tulai mai, ia e faatautaia le sa o le tatou atunuu i le isi i le isi 5 tausaga o lo o muamua. Ia ae pei o se toe tali lena i lau Afioga Toleafoa e pei ona e saunoa foi i lenei itula o le afiafi. Malo. Le faamalamalamaina foi o le mataupu lenei, pei ona aumai faamataupu foi i le tatou talanoaga i lenei itula. Malo lava saunoa Tanoa, ou te iloa lea ua malamalama foi le mamalu o le atunuu. Ia, po o le a foi se lagona o le tatou Maota o Samoa Viiga o le Atua e tusa foi ma le tulaga pei ona ta faasoa, ia, lena ua avatu se lagona vaivai. E sao lava le tagata i ona lagona, sao foi le tagata i ona manatu. Ia, ou te manatu, ia, ou te, ou te alofa i le Atua, o le uiga o le upu o le alofa o le Atua, o le puipui o tatou taitai, ia aua ne i soona tatou finagalo, aemaise lava tatou ia e faasalalau, tatou puipui i tatou taitai. E i ai le faamasinoga a le Atua i o tatou taitai, ia ae tatou puipui, e le faapea foi lea a afaina tatou taitai ona o atu lea o tatou toe sasaa atu le penisini i tatou taitai ua atili ai ona kalali le afi o Satani. A o le mea ia, ia e i ai lava, o lea lava e fetuunai latou ma finau polokiki, tatou na tapuai ai ma faamalosi atu i ai, faamalosi atu i la itu ma le la itu. Ia o le agaga lena o le faasoa atu i le tulaga Tanoa, ou te iloa lea ua see mai le ta taimi, ou te iloa foi ua taliga foi le mamalu o le atunuu i nai tatou tala fou foi. Ia ae le i faauma le ta polokalame, ia po o fea o i ai se finagalo ia lau Afioga Tanoa, ia ae faamuamua mai tatou news ma tatou, ia tatou toe talanoa i nisi taimi o totoe. Ia, malo faafetai lava lau Afioga Toleafoa i lenei foi itula o le afiafi. Ae o le a faia lena tonu, o le a auina atu loa nai a tatou tala foi ua maea ona tuufaatasia, ia aua foi le faafogafoga mai a le a tatou atunuu i lenei itula o le afiafi. Ua moli nei e le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui se tane o Fasitoo, Iakopo Falefatu, i sana tau faamata'u i luga o le api o foliga e tatau ona faaoo le oti i Faamasino Sinia o le Faamasinoga Maualuga, le Afioga ia Vui Clarence Nelson ma Niuava Mata Tuatagaloa. O nei moliaga ua faamaoniaina e le Komesina o Leoleo le Afioga Fuiava Iliili Aiken Kyle, ma ia saunoa ai ua maea ona toe tatala i tua Iakopo Falefatu e faatali ai le aso e valaauina ai lana mataupu i le Faamasinoga. E le i auiliiliina e le Afioga Fuiava Iliili le tau faamata'u na faia e le alii peitai e talitonu Talafou o le lafoina o nei upu tau faamata'u na faia i le maea ai ona tuuina mai le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga lea na faaleaogaina ai le filifiliaina o le sui tamaitai faaopoopo o le Palemene e ono i ai tamaitai ae le lima e pei ona faamaonia ina ua uma le faiga palota i le aso 9 o Aperila. O lea faaiuga le Faamasinoga Maualuga ua toe faaleaogaina nei e le Faamasinoga o Talosaga ae talia ai sui tamaitai faaopoopo e ono ai sui tamaitai i le aso Lulu o le vaiaso na tea nei. O le faaiuga muamua a le Komesina o Faiga Palota lea na filifiliaina ai le Afioga Aliimalemanu Alofa Tuuau ma faamaoniaina e le Ao o le Malo ma le Komesina o Faiga Palota ua maea ona soloia e le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga. Ua faamaonia mai e le Afioga Tuilaepa Sailele Malielegaoi le Taitai o le Faigamalo le Tumau o le a toe feiloai ma le Taitai o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e faaauau ai ona soalaupule le tulaga le mautonu ua taatia mai ai nei le faagasologa o upufai o Samoa. O le faaiuga o le vaiaso na tea nei na feiloai ai Taitai o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma le Vaega e Puipuia le Aiatatau a Tagata e pei ona saunoa Tuilaepa. Ia maua ai se finagalo autasi mo se faaiuga filemu o lo o i ai le gasegase o le Malo. Saunoa foi Tuilaepa e faafetai i le Sao Faapito mo le avanoa e feiloai ai ma faatalanoaina ai nei mataupu, peitai, e le i auiliiliina foi e Tuilaepa nisi o nei mataupu, ona e le mafai ona auai i ai tusitala po o le mamalu lautele o le atunuu. O le talanoaga e pei ona faaopoopo Tuilaepa, o le aumaia o le latou finagalo avatu foi se manatu o le HRPP, peitai o nei mataupu e maaleale ma e manatu lava e taua pea le feiloai ma faatalanoaina, ma e i ai lava lona ia foi manatu pe lima pe sili atu feiloaiga ona faatoa taunuu lea i se faaiuga lelei. O le faaiuga la o le vaiaso na maua ai le avanoa o sui faipule uma o le HRPP ma le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e toe faatalatalanoa ai ma faaali manatu ai e pei ona laga ona toe ave foi lea lea i le fonotaga lona lua a ia Vaega Faaupufai lea o le a toe usuia i le aso Gafua a taeao. Ua faamaonia mai e loia le Vaega Faaupufai a le HRPP o lo o faaauauina pea le latou talosaga e aveesea mai ai faamasino le Faamasinoga o Talosaga. I se finagalo faaalia a loia o le HRPP ae le i aumaia le faaiuga a le Faamasinoga o Talosaga lea ua faamaoniaina ai le numera e 6 ae le 5 tamaitai mo le Palemene e atoa ai le 10% e pei ona aumai e le Tulafono Faavae o lo o faaauauina pea la latou talosaga. E le i faailoaina mai e le loia a le HRPP ia mafuaaga o le latou talosaga e teena ai alii ma tamaitai o le Faamasinoga o Talosaga mai le fofogaina o mataupu a le HRPP. Sa i ai foi se talosaga mai le Loia Sili e aveesea mai ai alii ma tamaitai faamasino mai le iloiloina o mataupu a le HRPP, peitai na toe faaui i tua ia lea talosaga i se pepa o faamatalaga e le Loia Sili ma ave ai sana faamaualaloga i le Vaega o Faamasino o le Faamasinoga Maualuga. O tuuaiga mai le Loia Sili, o nisi o tuuaiga na toe faamaualalo ai o le faaauau o ana faaiuga faia agai i mataupu e aafia ai ia le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma faaiuga e faaauau ai i le vaega lea a le FAST. O nisi foi o mafuaaga o nei tuuaiga e pei ona afea e le Loia Sili i o le mataupu muamua o le mataupu lea e fa mataupu i le va o le FAST ma le Malo ma ana manumalo uma ai ia le Vaega Faaupufai a le FAST. O le vaega lona lua ua maua foi e le Loia Sili molimau ua matuai faitioina ai le faaauau o faaiuga ma ua fesiligia ai le galuega ma faaiuga a le Faamasinoga. Lona tolu o le faaiuga lea na laga ai le 10% o tamaitai ae aumai ia le iuga e toalima tamaitai ae le ono ma le fa o le taloina lea o se feiloaiga e le Faamasinoga i le aso le Aso Sa le aso 23 o Me e aunoa ma le faatasi atu i ai o le Loia Sili pe e logoina e ala i pepa a le Faamasinoga o le a faia se iloiloga i le Aso Sa ae faasa i Tulafono o le Faamasinoga ona tauaofia i se Aso Sa ia le Faamasinoga. Lona fa o le faia lea o se faatautoga o se Palemene i se faleie a o loo manino i le Tulafono Faavae e leai se faatautoga e aloaia pe a le faia i le fale o le Palemene. E leai foi se ao o le Malo po o se sui ao po o le Faamasino Sili ma o le faatautoga lea na tautoga lea na faataunuu e le FAST i le aso 24 o Me i Mulinuu e le aloaia pe taualoa. O le sauniga na faatauto ai le Palemene a le FAST na faia lea e loia a le FAST ma se tasi o faipule a se tasi o pule lagolago o le Matagaluega o le Faamasinoga e FAST ma le lima o le Palemene Tutoatasi e faapena foi le Matagaluega o Faamasinoga ma o se taumafaiga a le Faamasino Sili e tatala faitotoa o le Palemene i le taeao o le aso Gafua 24 o Me e aa i le tui auā e na faia se faaaliga faalauaitele ua uma ona faia se faalauaitele faaaliga faalauaitele le Palemene e leai e leai se Palemene ae na alu ane lava le Faamasino Sili taumafai e tatala faitotoa o le Palemene. Ua talia ma le loto maualalo e le Afioga i le Palemia le le tumau o Samoa Tuilaepa Sailele Malielegaoi ia le otegiaina o ia e le Taitai o le Ekalesia Katoliko i Samoa le Afioga ia Akiepikopo Alapati Lui Matailiga a o laugaina le upu a le Atua i se sauniga sa faia a le Ekalesia e tatala aloaia ai le valu aso o le anapogi i le vaiaso na tea nei. I lea lauga a le Epikopo na ia oso faia ai le faigamalo a Tuilaepa i le taitaiga o le Malo o Samoa i lalo o le faatemokalasi o lo o i ai nei, a o lea ua aumaia Tulafono e sui ai le isi Tulafono sa i ai, o le faia lea ma pasia o Tulafono ua faia faatopelau, aemaise ai Tulafono e tolu lea na pasia i le Palemene ia Tesema o le tausaga talu ai 2020. O Tuilaepa i lea afiafi sa auai foi i lea sauniga ma nisi o sui o le Vaega Faaupufai a le HRPP ma sa nofo faafesagai lava ma le faleta ositaulaga. A i se tali faitau i ai a le Taitai le tumau o Samoa, na faateia o ia i se vaega o le lauga a le Afioga i le Akiepikopo ina ua faapea upu o le lauga na la fetusiai ma Tuilaepa i le mataupu e tatau ona faamavae. Peitai e le o manatua e Tuilaepa se latonu na fai ona o ni mafuaaga o le faavae o le Vaega Faaupufai a le HRPP e filifili le Taitai e pei foi ona faia i le tausaga nei lea na toe filifili ai foi o ia e taitaia le HRPP ma o lona uiga e le o ia e le o e le o fia taitai o ia ae o le filifiliga o sui uma o le Vaega Faaupufai a le HRPP o ia e taitai. Na faaopoopo foi Tuilaepa o le lauga a le Akiepikopo agai ia te ia ua totō ai se fatu ia te ia i le faamaualalo ma le loto faamagalo. O le talatou tala faaiu o le faaiuga o le vaiaso na tea nei, na toe fono ai le Kapeneta le tumau ma toe faamaonia ai ni teuteuga i poloaiga o faalavelave tutupu faafuasei mo le Koviti-19. O lenei poloaiga na amata faamamalu mai i le Aso Toonai na tea nei i le aso ananafi 5 o Iuni seia i ai ia se isi faaaliga. A o muamua o lea faaaliga o le malaga o Iuni 2021, o malaga togipau mo Ausetalia mo aufaigaluega faavaitaimi e galulue i Ausetalia, na faataunuuina lea i le aso 5 ma le aso 15 lea o Iuni o le vaiaso fou 2021, faapea ma le aso 9 o Iulai 2021. O le aso 26 o Iulai le 2021, o le faigamalaga a le Air New Zealand e lele sao mai i Los Angeles mo Niu Sila. I le aso 26 o Iulai 2021, ona faaauau mai lea i Apia e auina mai ai pasese o lo o poloka i Amerika ma Europa talu mai Tesema o le tausaga na tea nei. I isi faigamalaga ua faatulagaina mo le kuata mulimuli o le tausaga nei mai Niu Sila, o le aso 4 ma le aso 25 o Aokuso 2021, o le aso 22 o Setema 2021, o le aso 20 o Oketopa 2021, ma le aso 10 o Novema 2021, ma le aso 1 ma le aso 22 o Tesema 2021. O le polokalame o faigamalaga i le va o Ausetalia ma Samoa o le a faatino malaga togi pau i le va o Ausetalia ma Samoa e faaaogaina ai ia le vaalele fou a le atunuu le Samoa Airways e ui atu i Apia, Nukualofa ma Brisbane i Ausetalia, ona toe foi mai lea i Brisbane agai mai ai i Nukualofa ma Apia. O nei faigamalaga o le a faatino i lalo i le polokalame o le Australia Pacific Flights Program ua fuafua e amatalia ia Iulai o le tausaga nei po o se taimi ua talafeagai. E mulimulitaia pea aiaiga uma faale-soifua maloloina mo Samoa. O le vaega 5 o le talosaga a le Tui Pacific, le faaopoopoina po o le extend-ina lea o le taimi e taula ai le uafu i Matautu vaafagota tetele po o purse seiners mo le felauaiga o uta, transshipment, ma le toe tapenaina o vaa mai le 48 itula i le 120 itula. Le siitia o itula e kilia ai vaafagota i le uafu mai le 48 itula i le 72 itula mo vaa e oo atu i le 100 po o le 130 tone. Ia feutagai pea le Matagaluega o le Soifua Maloloina ma ia mautinoa o lo o usitaia aiaiga mo le puipuiga o le Koviti-19. Lona ono o faigamalaga vaa i le Aso Sa, ua faatagaina le malaga e tasi i le Aso Sa mai Upolu mo Savaii. O lenei faigamalaga e malaga atu i Mulifanua i le itula e 3 i le afiafi ae toe taliu mai i Savaii i le itula e 5 i le afiafi. Ia, o nai a tatou tala na i lenei foi itula o le afiafi, ia aua foi le silafia o le mamalu o le tatou atunuu, ia aemaise lava foi ia tulaga ia o femalagaaiga ia ma aso o le toe teuteuga lea o le poloaiga mo le Koviti-19, ia ae faafetai le faafogafoga mai, ia manuia foi ia le alausu i feau ma galuega i lenei foi vaiaso a ua agafua nei. Ae faasoifua ia. Malo faafetai tele i lau Afioga i le Alii Pule Atanoa Crichton, sa ai foi ma le auina mai o tatou tala fou mai Samoa. Ua se taliga foi e fia faalogo ia, i le tapenaina faafaigatoaga o tatou tala fou, aua le faafofoga atu o le mamalu o le atunuu e o lo o alaala ma papaaao i atunuu e mamao, le gata foi i nei Ausetalia, ia a o tafa e fia o lo o mafai ona oo i ai le malosi o le auaunaga a le Maota Samoa o Viiga o le Atua. Faamanuia tele le Atua i lau Afioga i le Alii Pule Atanoa, maua pea lou malosi i le tino, ia, maua foi le foai e le Atua le poto ma le malamalama, aua lava le faaaogaina pea o lou soifua tautua mo le mamalu o le atunuu e ala i le logo puialiiina o le mamalu o atunuu i moo tupu o le atutupu tautupu mai si o tatou Malo faapelepele i Samoa. E i ai le lagona, ia, tatou, ia, i ai le alofa o le Atua i faiva ma tiute o lenei foi vaiaso, aemaise foi faiga malologa o lenei po, tautoaluaina ma le agalelei o le Atua. Ae tatou toe feiloai i le vaiaso fou atanoa, pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai lou soifua ma so matou ola, ma te alolofa tele atu le tatou polokalame, ia ona ua oo mai foi le taimi o le tatou Digicel. Ae mo lenei taimi, avatu le avanoa i te faatofa aloaia mai le mamalu o le atunuu atanoa ona tatou taumavae ai lea. Ia, faafetai lava Anu i lenei foi itula o le afiafi. Momoli atu le faafetai i lau susuga, ia aemaise foi le Afioga a Toleafoa, ia ma lena itu o le tatou polokalame, ia ona ua maua foi le avanoa tatou te toe feiloai ai i lenei foi afiafi. Ia, e pei ona e saunoa Anu, ia o le a faia lena tonu, o le a tatou toe maua foi se tatou fesootaiga i le vaiaso o lo o fua nei, ia ae faapena ona avatu foi le tulaga e faamalulu atu ai foi, o le a foi se gagana le tautamalii i le faafofoga a le tatou atunuu, ia alofa ma faamagalo mai ia le auauna, ia ae taumafai lava ia aua foi le logologoina o le mamalu o le tatou atunuu o lo o faafofoga mai, pea se vaega o Ausetalia, ia aemaise foi o le lalolagi, ia ma Samoa nei, ia i nisi foi o mataupu foi o lo o agai, o lo o lagaia pea i le tatou atunuu i lenei foi vaitau o le tatou faaletonu o i ai, ae o lo o alofa pea le Atua ae tatou toe feiloai ai i le vaiaso fou. Faafetai Toleafoa, faafetai Aeanuu mo le tatou polokalame i lenei itula o le afiafi. Ia manuia foi ia le alauso o le tatou atunuu i feau ma galuega. Alofa le Atua ia tumau pea ia mo tatou ae faasoifua ia. Soifua ia Tanoa. 24 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Tatou polokalame na ma le afioga i le Alii Pule o le tatou Kofamo 4.3888.0, afioga ia Atanoa Crichton. Pese la lea e momoli atu ai alofaaga mo le afioga ia Atanoa Crichton, faapea foi le faletua ma le aiga alii. Liliu mai, o le tatou polokalame ma le Digicel. Amen. Mai le Ekalesia Katoliko i Falelatai, Siufaga i Falelatai, pei ona outou silasila ma maimoa mai ai ina ua 29 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Talu ai lea ua mafuta mai le tatou kamupani malosi a le Digicel, fetalaiga i le Fofoga Moa o le Vaimauga le Tofa Mulitalo, fetalaiga ia Tuonaimatia, lau Tofa Fuatua Samoa, fetalaiga ia Vaelua, lau Tofa Fiu, fetalaiga i le Avamua. Ia ae o le aao taumatau o le Digicel, ia aua le faalauiloaina foi o lana kamupani malosi e ala i auaunaga eseese e ono agavaa ma faamanuiaina ai le mamalu o le atunuu, e ala lea i le tului o paleni i nai aiga i Samoa, le numera telefoni a le Digicel, $20 agai i luga, ia te maua ai ona faamanuiaga eseese, le gata i Samoa, ia aemaise foi tatou o lo o alaala ma papaaao i atunuu e mamao. E faatalofa atu ai le agaga faaaloalo i lenei itula i le afiafi, lau fetalaiga Mulitalo, malo lava le onosai, faamalulu atu foi ona o le faiaga tele o lenei tapaau faasisina, ia ae malo lava le soifua manuia, malo foi le onosai, malo le tautua atunuu Mulitalo. Faatutuila le faafofogaaga a si o tatou atunuu, o lea ua maea ona e paelaufola i nisi o vaega, ia aemaise foi faafeiloai ai le mamalu o le tatou atunuu. E faatalofa atu foi i le Afioga i le Tapaau Faasisina le Tupu, le Afioga ia Tuliafoa, ia aemaise foi le Afioga i le Alosina, le Afioga ia Futialo, paia foi le tatou Ofisa Faasalalau i totonu o Sini, Ausetalia. E muamua ia ona matou faatalofa atu foi i paia o auauna a le Atua, ia o i latou lava ua ia o aufaigaluega totofi o lo o faafalelemalu i so o se fatafaitaulaga. Talitonu foi o lenei aso o lea ua maea ona tapena matutu i le fale ma lafo i le talitali le upu foi ma le faasoa. Ou te iloa foi ua maea ona toto le niu i le tuaoi. Ia e faatalofa atu foi i paia o si o tatou atunuu, ia paia lava i aiga ma o latou tama, tama foi ma o latou aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, faapea foi le tatou motu i Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua, Ituau ma Alataua ma le Launiusaelua, ia faapea foi ia Leifaatui ma Auvaa o Tootoo. O upu lava lea i tama o le Manuatele, manatu o le matafanua se i oo ia i ona siufanua o paia. Toe 29 minute ia ona ta lea o le itula e 8. Ia talitonu ua motusia faafuasei mai ia le auaunaga ma le fetalaiga ia Mulitalo, ia o luga lava o tatou fesootaiga televave, ia ae talitonu lea o le a toe taumafai atu foi ina ia maua pea le fesootaiga ma le fetalaiga ia Mulitalo, ia aua foi le faalauiloaina o le tatou kamupani malosi pei ona masani ai i Aso Sa taitasi. E momoli foi le faamalulu atu foi i le mamalu o le atunuu, ia ona o le motusia faafuasei mai o le tatou auaunaga lea. Ia, ae talitonu foi o le a le afaina foi i lau faafogafoga mai, ia ae onosai mai pea o le a toe taumafai atu foi le tatou auaunaga i Samoa. Ia aua foi ne i galo, o i latou uma lava o e fiafia i le auaunaga lea a le Digicel, ia ne i galo le tului o paleni a nai aiga i le $20 agai i luga, telefoni Digicel Samoa, ia e tele lava foi faamanuiaga e te ono maua ia pe a e toaga. Ia talu ai lea ua i ai le Mulitalo, ia ua toe mafuta mai le fetalaiga i le Fofoga Mua. Talofa. Ia, ou te talitonu o le a tatou o i se tatou pese, ia talia pea le tatou fesootaiga lea ma Samoa, ia ae o le a tatou o i se tatou pese, ia ona. Ia, malo le onosai i le mamalu o le tatou atunuu. Ia, talu ai lea ua toe mafuta mai le fetalaiga ia Mulitalo, ia, Mulitalo, ia faamalulu atu, ia o tusa ai foi ma le motusia o le tatou auaunaga, ia ae toe tuu atu le avanoa e faamaea mai lau saunoaga Mulitalo. Ia, faatalofa atu i lau Afioga i le Tausala, lau Afioga o le Susuga e o i Nuu. Ia, faapea foi le Afioga i le Tapaau Faasisina le Tupu. Tai lava. Malo le soifua manuia i lenei taimi o le afiafi. Ia, malo foi le lagi e mama, ou te talitonu, ia, ona ua tele loa ua matou i inei, ae ou te iloa pe ua alu lava ua leai se leo o lau fetalaiga Mulitalo. Ia, na ou loa la ia lea, pei o le telefoni, ia taumafai atu foi lea i lalo o le tatou Facebook, ia e le, o le mea lava e tasi, ia peitai lea ua toe maua le tatou fesootaiga. Malo lava le soifua ma le lagi manuia. Ia, ou te manatu foi lava, ia, o le amataga foi lenei o le vaiaso muamua o lenei masina, ia, ua afa le tausaga Mulitalo, ua afa le tausaga, ia, o le vave ia o lenei mea o le tausaga e le toe umi. Ia, ae ou te manatu foi, ia, o le tulaga foi o le sa amata foi le tatou polokalame i lenei nei aso, ia, e fai lava sina tutu'a o mea sa matou talanoa ai, ia, e te le toe foi i tua, e te le toe foi i tua e tapa sou finagalo. Ia, a o le tulaga i ai nei, ia, o lenei foi o mea masani la Mulitalo, ta te le oo e faalauiloa foi koe le masani i le tatou Digicel, ia, o a nai mea e tutupu i totonu o le tatou fale o Vaimauga po o tatou foi o Komiti o le Town, ia, aemaise foi le faamoemoe sa alo atu ai le tatou aoga po o le tatou Kolisi Maualuga foi, ia, po o le a se tulaga a o faafofoga le atunuu, ta olo i luga i le tatou Digicel Mulitalo. Faafetai, faafetai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina le Tupu, ua manatu e o nai vaega o lo o tutupu i le taimi nei, ia, pei o lea ua o le vaiaso lea na tuanai atu nei o lea sa fai ai ia le tatou sisigafua, ia a o le toatele lava lea sa fai lava latou savali ia i aoga. E leai se aso foi lea na o le pau le mea o le aso malolo, ia ae uma ifo le aso o le fua lena, ia pei lava se aso Toonai le lena afiafi. Ia o le toatele lava sa faaaoga lelei, o isi ia pei ua faigata ona toe agai i galuega i le aso le aso na sosoo ai, le aso Lulu. A o le tatou Fale Vaimauga o lo o manuia ia le toatele o le tatou itumalo. Ia ae pau le tala fiafia o le o le tatou faamoemoe lea sa i ai i le aoga, i le aoga i le po lea, ia toatele lava nisi o le o le itumalo sa auai, amata mai lava i Laulii, ia seia oo mai i le talafatai i Apia. Ia o le agaga fiafia ma le agaga faafetai o le taupati atu. Lea foi sa auai ai nisi o asosi pei o le asosi a Marisi, ia aemaise foi ia le asosi a le Sikopa. Ia na o atu foi nisi o sui o le aoga a St Mary's, aemaise foi ia Avele. Ia pei na ona momoli atu le agaga faafetai. Ia toatele o tagata pei ua fia maua sina taimi foi lea e break a, pei o le agaga fiafia lava lea pei ua latou iloa. Ia atonu e le o po malae lea foi na i luga o upega tafailagi, e ou te iloa e fai lava sina umi o lo o i ai le tulaga lea, ia o lo o i ai o lo o fefulisai ai faalaau mamafa le tofa, ia aemaise le tulaga foi lea i le tatou faigamalo. Pei la o le mea lea e i ai nei, ia e faapafala uma mea ona o le Koviti mai ai, ia a ua faafetai foi lea o lea ua ua e manuia faiva o le o le Aso Faraile. Toatele isi tagata sa auai. E momoli atu foi le agaga faafetai tele i le Afioga ia Taumanupepe ia Sopo, ia aemaise foi ia e le tusa ai foi ma le foai. Momoli atu foi le agaga faafetai i le Afioga i le Tausala, ia e tusa ai foi ma le lagolago mai i le tatou faamoemoe. Ae pei o le toatele nisi o le atunuu e le gata i fafo, ia lea na fesoasoani mai, e oo foi i matua i lea afiafi, ia pei ua faaosofia lava moegaluaga i lo latou finagalo, ia sa tusi ai foi nisi o latou foai. O le taimi nei o lea e tau faamaopoopo i lona faitauga muamua, ia a maea loa, ia ona ona agai loa lea mo isi vaega ia faamaopoopo o le a maua se tali mautu ia mo le faamaopoopoina o le tatou seleni. O le taeao la lea e toe fono ai le Komiti ia ma tuufaatasia, ia a o le agaga fiafia lea, ia ua ae manuia faiva o le faamoemoe o si o tatou aoga. Manaia foi faafiafiaga a tamaiti. Manaia ia faafiafiaga a tamaiti, ia o le toatele foi i lena afiafi, o le toatele ia o tapaau o le itumalo, ia aemaise foi le afioga i le Matua ia Tofaeono, ia aemaise foi Patu ma Patu, ia o nuu uma taitasi, ia afio atu foi le afioga ia Samoa ma Afioga Matavui ma le toatele o tapaau o le itumalo, ia ese foi le manaia, ia o le matamata foi lea afiafi, ia pei ua maua ai se fiafia, maua ai se fiafia, ia e tusa ai foi i lea afiafi. Manaia foi le faafiafiaga a le faili o le susuga ia Mautoatasi ia ma le Rubber Band, a, e i ai, ia ae toe momoli atu ai le agaga faafetai e iloa ai le Afioga ia Taumoepepe ma lona faletua aemaise sui uma o le tatou Vaimauga, ia e tusa ai foi ia ma uo mai masani sa fesoasoani mai, ia e momoli atu le agaga faafetai. Ia o le agaga lava o le Atua ia e fesoasoani ai ina ia maua ai ma amata ia e nisi o vaega, ia aemaise le fausiaina o le tatou hall. A o le hall lea a le aoga, ia e i ai lava le naunautaiga a maea, ia o le a tele lava nisi vaega foi e tauaofia i ai le tatou itumalo. Ia pei o le tala lea ma le agaga faaaloalo Toleafoa. Malo lava, o le mea sili lava ona faafetai ma viia le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, o tala ia e fia faalogo ai le mamalu o le atunuu, ia, o mea foi na o lo o fuafuaina aua ia le aotauina o alo ma fanau i le Fale Vaimauga, aemaise lava so o se isi lava e tau lava o le Fale Vaimauga ia po o le Kolisi foi i Vaimauga. Ia ae leai o le Kolisi a Samoa atoa lava po o le sao lea Mulitalo? Sao lelei saunoaga. E sao lelei saunoaga Toleafoa, aua e pei o le mea na matauina i lena afiafi, e le faapea na o tamaiti o le Vaimauga, o le toatele o isi tamaiti mai nuu i tua ma Savaii, o lea aoga i tatou aoga. O le isi tala fiafia e oo atu i le afiafi lea, a o le aso Tofi o le vaiaso lea na tuanai atu nei, sa auai ai foi le aoga i latou afeleti. Ia, pei la o le taaloga lea ina ua faamanatu ai le Afioga ia Taumoepepa. A o le aso Nulu ma le aso Lua ma isi vaiaso ua tuanai atu, ia, o le aoga Vaimauga, o lea foi e i ai le taleni, se i vaeane le faafofogaaga a le atunuu, mo le taleni fusu, a, mo fusuaga a tamaiti aoga foi lea ua fai. Ia, o lea la na uma ifo, o le tele ia o pine foi ia na ausia ma matatia na maua e tamaiti o le Vaimauga. Ia, ou te iloa la po se i uma toe fesilisili lelei. Ia manatua foi o le tatou magafa lea e tau fai lelei uma lava, ia e amata atu lava aua nai nai uso foi ia o Lautapaa Ofe ma, ia aemaise foi ia amata mai la i Laulii faasolo mai i tatou nuu i inei Magiagi ma ma Vaiala ma toatele lea e i ai a tatou kalapu fusu. Ia pei la o le tala fiafia lea, ia ua aoga e uma ifo, oi, e leai la e le e le mai le tatou a tatou aufusu lea sa i ai, ia tele ia o matatia na ausia. Ia o le aoga foi lea ma e aoga le faafetai foi i le Matagaluega o Aoga ma latou foi na faatautaia lea vaega. Ia ua aoga e maua ai le tamaitiiti foi lea se i vaeane le faafofoga a le atunuu, lea e fia ulavale solo i le taulaga. A, tusa la o ituaiga tauvaga ia, ia e faaali ai loa la le ulavale, ia ae ese lava le tala, ia ae a oo loa i luma o mea fai pele, e pei o le tasi lea taleni lelei. Ia ua faaaoga, lea lava matou te iloa e toatele lava alo ma fanau o si o tatou atunuu, ia a tau vaivai mai le aoga i le isi mea, ia a o la e maua se isi vaega e tau saili ai se lumanai ma le agaga faaaloalo. I, matalia foi ia tatou i Vaimauga lea na sau ai foi ia tama o Taualai lea matua oke a Pasiteo i le fiti foi lea a kaukaua. Ia lea foi o i lava i le tamaiti a Vaimauga lea na faatua foi lena matatia ia sa sili la kaukaua foi tatou i lena taimi. Ia a o le mea sili lava ma faafetai o lea ua faataunuu lena faamoemoe Mulitalo. O le tulaga foi lena i le faalogologo atu foi i tatou isi foi news ma maua atu foi faamatalaga, ia saunoa mai foi ma fetalai mai lau fetalaiga, ia e le se kolisi na o le Vaimauga, kolisi lava mo Samoa uma lava. Ia ae ou te iloa foi ia pei o le tulaga lena, ia e faafetai foi ia ua te iloa ia masalo po o le tausaga lenei e tu ai le tou hall a. Ia, o le o le naunautaiga lea i ai Ia, i le taimi lenei, ia a uma loa o lea e taumafai e faamaopoopo, ia a uma loa laia ona taumafai loa lea ia amata, e tatau lava ona vave amata ai, aemaise lava le fuafuaga foi lea, ia a faapea e maua se fesoasoani mai ia Iapani ma isi vaega ia i ai, ia e mafai loa ona fesoasoani tele i le faaiuga o le tausaga. Ia, a o le taimi nei e le o, o lo o a foi, e le o nofonofo lava le tatou Komiti, ia e manaia loa le fai ma amata, aua e aoga foi lea le vaai mai ua amata se galuega, ia e faatupu fiafia foi ia i latou, aemaise le itumalo, ia le faagasologa o feau ma galuega. Ma le agaga faaaloalo. Ia, lelei, ou te manatu, ia, lea ua uma le tulaga sa tatou talanoa mo le lua vaiaso talu ai i le faamoemoe o le aoga. Ia, o lea o le a tuu ia i luma o le Atua, ou te talitonu, ia, o lo o faapena ona fofoga, ia, fofoga alofa le Atua i manaoga e tusa foi ma tulaga mo le lumanai o alo ma fanau o le itumalo, ia, aemaise foi ia le tatou atunuu. Ia, o Mulitalo lea o see mai taua, e i ai nisi mea e te manao e faalauiloa? Faafetai. Ia, pau le vaega lea e i ai, ia, o taimi lava lenei, e pei o le a faagasolo lava galuega ma feau. Ae pei o taaloga lava lea pei o lea e lilifa i ai, ia, i le taimi nei, a o le toatele lava o vaega taitasi, ia, pei lava lea e vaanea lava le faafofoga a le atunuu, pe faaleiloga lava ona o le tulaga foi lea i tatou faigamalo ma tulaga o lo o i ai. O le matou fautuaga foi lena na fai i le po lea i le Vaimauga, ia, tatou uma, ia, relax, aua le faamamafaina lena vaega. Ia, fiafia toatele lava nai sui usufono sa i ai. Toatele foi nai sui usufono sa i ai, ia, ae o atu lava ua saili lava ma le fiafia, ia ma maua ai foi le fiafia foi lele ua mafuta, ae o le tele o vaega e le o i ai nisi vaega tele. Ia, pei o le agaga fiafia lava, ia, o lo o faagasolo pea. Ia talosia ia e le i oo mai le Koviti ia tatou, aua pei o le mea lava lea lea e taumafai ai, ia, ia aua ne i sao mai. O le vaiaso foi la lenei i fua i tui ia na i ai, ia pei lava o le masina lenei o lea e toe fai ai tui lona lua. A, tui lona lua. Ia, e talosia ia, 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 ia foi, ia manuia ia ia faamoemoega, ia ne i te i ua uma ai foi, ia, pe i ai se faaletonu, aua e le asa lava le faiva ma le masalo, ae pau le mea ia, talosia ia, ia maua ai pea le saogalemu mo si o tatou atunuu. Ma le agaga faaaloalo. I, malo. Ia ou te iloa a i ai nisi mea e te manao e faalauiloa la ta o loa i luga o le ta Digicel Mulitalo. Faafetai. O manatu la faapena e alofa atu foi ua tele tuanoa o le tatou ofisa ae o le agaga lea i ai o le tatou faalauiloa foi lea e $20 top up le $20 pe sili atu i le tatou telefoni i Samoa nei ia ae maua ai le holiday package lea o le $1000 ia Ausetalia po o le $1000 Niu Sila. Ia o le fuafuaga lava i le taimi nei, ia o lea matau atu i tatou results, ia pei lava e le o maua foi se laki mo tatou i lenei aso, ia ma lena vaiaso o tuanai atu. Pau lava le vaega taua, a e manumalo, ia o le $1000 e le se tupe laitiiti. E le se tupe laitiiti lea tupe, ia ou te iloa o le a tele le fesoasoani, a o le agaga fiafia, ma matou toe faamanatu pea, Ia lelei lava le fai ma top up le $20, ua a matau i fua i tatou taavale ia na sei i Toleafoa ma LNU aemaise le faafofogaaga a le atunuu. O le o le tagata na lafo mai le credit mai fafo lea na manumalo ai ia le tamaitai po o le tinā mai i Afega lea sa manumalo i le van. A a o lea foi la i tatou a i Savaii Lea foi na sei ai le tatou a Land Cruiser foi lea lea sa i ai i Toyota. Ia, o lena la lea na manumalo ai ia ia foi ia se tama. A o le credit foi na na lafo mai fafo. A. Pei la o le taua o le vaega lea e matou te faamanatu pea, e e le itiiti le taua o le o le credit lea e send mai i ina, ia e mafai ai ona faaaogaina e o tatou tagata i inei, ia ona maua ai lea o le tele o faamanuiaga. Ma le agaga faaaloalo. Malo lava. Ia, talitonu ia, e ui lava na le maua se matou malo, ia ae matou te tapuai atu pea, matou te tapuai atu pea Mulitalo, ou te iloa le vaiaso lea e tatau ona maua se matou malo. Ia, ta see atu loa i ta credit masani. Faafetai o le credit masani na o se fautuaga e valuvalusia aa o le laau i le paia o si o tatou atunuu. O le app lena o le My Digicel app, ia download i luga o le telefoni. A taufai lava e download i luga o le telefoni, ia e tele ma anoanoai le tele o tatou credits na i ai, ia aemaise lava ia faalauiloa foi lea e oso faafuasei, e ne i te i ua faapea o taeao e maua fua ai le ia au gigabyte pe a faapea e sign up e faaaoga se plan. O le, o le tulaga lena a le tatou Digicel, ia aua ne i moemoenoa le tofa, aua ne i moemoenoa le tofa, Ia, ae moe manatunatu pei o upu e fai lo outou itumalo, Toleafoa. Ia, e lelei lava le, le tulaga o lo o i ai. Ia, a uma ai foi, ia, ua mafai ai ona manumalo, ia, i le tele o a foi o nisi o faamanuiaga. A o le taua la lena o le My Digicel app lena e i ai, e te maua uma ai ia nisi vaega. Ma le agaga faaaloalo. Malo lava. Ia, ua i ai ni suiga o tatou TV? Faafetai o le tatou TV o lo o faagasolo pei lava o le tulaga lena o le tele o taaloga, a, tele o taaloga lea e i ai i le taimi nei, ia, aemaise fusuaga ma news i mea o lo o tutupu, ia, pei o le, o le tasi lena vaega taua, o le tasi lena vaega taua mo tatou, ia, a faapea e fia maua se TV, ia, lelei lava le faafesootai mai o le tatou Ofisa i Samoa nei, ia, e mafai foi ona faaaoga lau credit, aua o le credit lena e aumai i luga o le telefoni, e mafai ona totogi ai le TV, ia e $89 ma le agaga faaaloalo. Malo lava. Ia ta see atu i tatou GPS Mulitalo. Faafetai i tatou GPS, ia o lo o faagasolo o taeao, taeao o le 10 e fai ai le isi training ia mo nisi Matagaluega, ia aemaise foi nisi o kamupani taeao i le tatou camera. A, le tatou camera lena e mo taeao sa faapipii foi mo nisi o tatou kamupani i le la vaiaso ua tuanai. Ia, pei o le tulaga lelei lea. O le, ua iloa foi e ua fai se toatele o i latou ua talosaga mai. O le, o le tatou camera lea le Digicel ma, ma le vehicle jack, e, ia, e pule lava si tafune i le la o lona vaa, a o na ona faamanatu atu pea, e, e taugofie atu la matou auaunaga, a, e, e, e taugofie, ia toe lelei, ia, tasi lena vaega fesoasoani i si o tatou atunuu, ma le agaga faaaloalo. Malo lava. Ia, o le a ta see atu loa i le tatou Lava Hotel ma nisi mea o lo o misi i ta faatautanoaga Mulitalo, ia faalauiloa mai. Faafetai. Lava Hotel o lo o faagasolo pea le tele o fiafiaga sa matou i ai foi i le aso Toonai. O le manaia o le lava o ta o le tele o latou specials. Happy hour lea ua faasolo i le taimi lenei ua le gata i le 7, ia lea ua oo i le 8. Ia e oo la i Aso Toonai ma aso ia e amata mai le happy hour mai le 10 i le taeao e tau le 11 i le po. O lona uiga ua le happy hour ua happy day le mea lea i ai. Ia e uma ai foi. Ia a faapea e te fia agai e fai sou aso fanau po o le, o le aso lelei lava lena. Le aso lelei lena e manatua aso ia a tau le happy hour foi lele i fale kalapu vaeane le faafofogaaga a le atunuu, pei e kulikuli foi lele i tagata e uma loa le happy hour, ia ua uma le, ua taugata le, a, ae o le, o le mea lea e fai e le Digicel, sau lava i le 10 i le taeao, tau i le 11 i le po, ia afai o lea e amata lou aso mai le taeao, e oo ifo i le 4, ia ua ua e faataupatu. Ma le agaga faaaloalo Toleafoa. Ia, lelei, Ainuu. Ia, ia, faamalo le fetalai mo le talo. Faafetai tele lava i au saunoaga faaaloalo a o faafofoga atu foi le mamalu o le atunuu. Faamalo ma faafetai i le tele o auaunaga eseese o lo o tautuaina ai le le mamalu o le atunuu. Faamalo fai o le faiva, malo foi le tautua atunuu mo le talo. Alofagia e le Atua lou soifua tautua i lau fetalaiga. Maua le malosi, le poto ma le faautauta o feagai ai pea ma galuega. Ia manuteleina faiva ma tiute o lenei foi vaiaso i lau fetalaiga. Pea foi le mamalu o le Pulega o le tatou Digicel. Ia manuia foi faiga malologa o lenei po lau fetalaiga Mulitalo. Ia ae tatou toe feiloai foi i lea vaiaso pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai lou soifua ma so matou ola. Ia ae tuu atu ia lenei avanoa e te faatofa mai foi i le mamalu o le atunuu, ia ona tatou taumavae ai lea ma lau fetalaiga. Faafetai. Ia, ua manatu ua taunuu i siui o le tatou polokalame. Na o le pau lava lea o le isi vaega na na toe faailo atu mo le silafia e le tatou atunuu. Ia, o lea foi ua i ai le isi promotion lea ua faatoa taunuu mai, ia, e faailo foi mo tatou i Ausetalia ma Niu Sila. Ia, a faapea e aumai sau top up ae maua ai se $40 top up mai i le tatou atunuu mai fafo, ia, ona maua fua lea o le 2 gigabyte, ia, e mafai ai ona faaaogaina i tatou numera i Samoa. Afai foi e te ua lafo mai ia se tupe, ia, pe $200 pe sili atu, ia, e i ai foi le vaega lena e maua ai le 20 minute e mafai ai ona maua fua e vili atu ai le tatou tagata le i nei i Niu Sila, Ausetalia ma Amerika. Ia, ua manatu ua taunuu i lona faaiuga o le tatou polokalame, Matou tatalo i le Atua ia maua pea le soifua manuia i lo lua faaselua i lau Afioga Tapaau Faasitina ma le Susuga ia Ainuu. Momoli atu foi le agaga faafetai ma le faamalo i le paia o si o tatou atunuu. E momoli atu lava le agaga faafetai ona o le lagolago mai i le tatou polokalame, ia aemaise faalauiloa o le Digicel. O manatu, ia tatou talo soifua ia le vaiaso fou, Lona alofa ma Lona agalelei ae ia manuia tele faiva ma tiute i lenei taimi o le afiafi, ia ae faasoifua ia. Soifua ia Mutala. Toe tolu minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Tatou polokalame na ma le fetalaiga ia Mulitalo pei ona outou faafofoga mai ai. Ia e asuasu foi vai malu i puega i le mamalu o le atunuu o e o lo o tautuaina le tatou Digicel malosi e ala foi i le fofoga mua o le Vaimauga Ia e taulogologo mai ia tatou i lea po ma lea asa ma lea asa, faamanuiaga e ono maua e tatou e ala i auaunaga a le Digicel. Ia ua leai foi se tatou mua e maua i lenei foi vaiaso, ia e faiaso pea le Atua, ae tatalo pea le malu o le atunuu, toaga pea e tului paleni o nai aiga i Samoa e ala i le telefoni a le Digicel, $20 agai i luga, ia lea foi ua outou faafofoga atu, $40, maua fua le 2 gigabyte a nai tagata o lo o i Samoa, ia aua lava le faaaogaina ma le fesootaiga, ia ma nai aiga i atunuu e mamao. Malo faafetai tele lava o lau tului o le paleni, o lau foi na lagolago i le tatou polokalame nei. O le pese la lea e momoli atu ai foi alofaaga mo le fetalaiga ia Mulitalo faapea foi le aiga alii aemaise le Pulega a le Digicel ma outou uma lava o e o lo o lagolagoina le tatou polokalame le Digicel Malosi e ala i le tului o paleni. Liliu mai le faaiuina o le tatou polokalame. Se mana'o Iesu. Tasi le minute ua tea i nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua na saunia e le aufaipese a EFKS mai Fasitootai pei ona outou faafogafoga ma maimoa mai ai, e manao Iesu i le fealofani. Ia, o lea ua tatou tulata foi i le faaiuga o le tatou polokalame mo lenei aso. Ae o le pese lea e momoli atu ai alofaaga o le polokalame nei, le Afioga i le Tapaau Faasisina faapea foi tatou inisinia i le Malo o le Malamalama ma lou nei tagata, mo i latou uma lava o e na tusitusi mai, aemaise foi i latou o e o lo o taputapuai mai le faiva o le Maota Samoa o Viiga o le Atua. Ia, malo faafetai tusitusi mai. Faafetai foi le faasoa. Ia, faafetai foi le tapuai ia te outou uma. Pese la lea mo outou o e o lo o faafogafoga mai ma tapuai mai ma tusitusi mai. Ua Le viiga o le Atua na saunia e le aufaipese, a, le a le igoa o le aufaipese? Le aufaipese Aso Fitu Koniferenisi i Meandruet nei, pe ono outou maimoa ma silasila mai ai ina ua 7 minute ua tea ai nei le itula e 8, lea na momoli atu ai alofaaga mo i latou uma lava o e o lo o tapuai mai, tusitusi mai ma maimoa mai. Ia, ae ou te talitonu Samoa lou atunuu e pele i le loto ma le agaga, ia o le faaiuga foi lena o le tatou polokalame mo lenei po. Afai foi ua le tautamalii, Toleafoa i se mea e te fia saunoa ai? Leai, ua alu tele ulu i le pese lea faatoa uma atu. I. Manaia o laei o le aufaipese, manaia le fofoga mai, ia, ia ae pei o le mea lena ua misi ia oe le suafa o le aufaipese. A o le aufaipese ia o le aufaipese e piko i tua toeitiiti lava tatou next door ma le tatou aufaipese lea. Ia, ae talitonu foi, ia, o le tatou polokalame lena Samoa, afai foi ua le tautamalii foi se tu ma se aga, ia, a o se upu foi ua ano i lagi i lau faafofoga mai Samoa i le polokalame i lenei aso, ia, e faamoemoe atu i lau tofa faatupu ma lau tofa faatamalii, ia magalo ai foi le auaunaga le Afioga i le Tapaau Faasisina ma lou nei tagata i lenei aso. Ae i ai le lagona, ia manuia tele faiva ma tiute o lenei vaiaso i le mamalu o le atunuu, aemaise foi tapuaiga a matua matutua i le ao sinasina i laoa ma maota, ia lagomaluina foi taotoga tiga i latou o lo o feagai pea gasegase o le tino, talosia ia ia taulu taulu talosaga, toe faafoi mai lo tatou malo i lo tou malosi, aemaise foi nai fanau i aoaoga ia malutia pea mai le matapoto o le Alii o le lalolagi, ia faaleaga ai foi o latou soifua taumafai ia a o i ai i lenei olaga. Lagona tatou toe feiloai i lena vaiaso, ae mo lenei taimi, faasoifua ia Samoa lou atunuu pele, mai ia ae o Ainuu i Liganoa Litia Savainaea. Ia.